سلام. رجعنا devoir البارح مدام. هاي باهي، قد خذيت برا؟ خذيت 18، اي 18. هاي تبارك الله على بنتي، احسن note لازم تكون. اي 18، 18 et demi. هاي باهي، فرحانة بروحك مالا، c'est bien. ان شاء الله عقبة في ال synthèse كامل. هاي ان شاء الله، ان شاء الله باهيشي ال synthèse ناخذ 19. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. هاي نبداو مالا، هاي نضيعوش وقت. Alors, on croise deux souches de drosophile de race pure. La première à ailes longues et à yeux marrons et la seconde à ailes vestigiales et à yeux rouges. On obtient une première génération F1 100% de drosophile à ailes longues et yeux rouges. باهي. وبعد تاك un deuxième croisement وبعد تاك un troisième croisement. D'accord الأولاد؟ قدامكم série ولا؟ اي مدام. باهي. Bon, attaque le premier et le deuxième croisement. كان جيت انا قلت لك quelle conclusion peut-on tirer à partir du premier croisement؟ انا باش نبدلوا السؤال. كان جيت قلت لكم déterminer la dominance. هكا معناتها ما petit 1 déterminer la dominance. عندك شي قدامك deux croisements؟ اي. انا اللي oui. باش ينفع، انا اللي باش ينفع. بدلت السؤال، عطيتك premier croisement وعطيتك deuxième croisement، وفي عوض قلت لك quelle conclusion peut-on tirer à partir du premier croisement كيما في l'exercice، كان جيت قلت لك déterminer la dominance. بين croisement بين croisement تخدم. Le premier croisement. علاش؟ ما علاش؟ عطانا ال F1 tout homogène معناها. Voilà، شوف هاو باش نعطيك معناتها من الاخر، ينجم يعطيك 3 4 croisements من الاول، والسؤال باش يقول لك déterminer la dominance من غير ما يقول لك على اني وتمشي انت وحدك وحدك. تعرف pour déterminer la dominance ديما نمشي لل population homo homogène. Homogène. واضح؟ On est d'accord؟ Donc premier croisement باش ينفعني في ال dominance. هاي شكون يقرا؟ جاوبني على ال question الاولى. قلت لك quelle conclusion peut-on tirer à partir du premier croisement؟ Sachant que براءة quelle conclusion فما S entre parenthèses، شو معناتها؟ معناها يكونوا deux ولا معناها واحدة ولا plusieurs. اي. هاي اقرا براءة. ما عملتش انا جملة، معناها عملت هاك ال plan. ال dominance هذيك، اي اللي عملت dominance. لا، هذيك معناها ريت ال plan اللي قلت لك تعملوا، هذاك نعملوه اللي كنتي معناتها في ال brouillon هايات نعملوه احنا. Qu'est-ce qu'on a croisé؟ On a croisé des ailes longues, yeux marron. Yeux marrons. ما نعملش مادام الواحد بتاعهم معناها soit ال gènes هذوك مثلا M مثل M plus و V V plus. استنى عاد بشوي، و ailes vestigiales، ما عندك فقرة ساعة لازمك تعملها. اي. و yeux rouges، هكا ليه؟ اي. ده شعطاتك هذوما les parents ولا ليه؟ هذوما les اي. parents. عطاتك une F1، une F1 100% ailes longues et yeux rouges. Longues et yeux rouges. هاي كيفاش قلنا نعمل؟ قلنا كل جملة تخرج لنا معلومة. هاي الجملة الأولى شنو نخرجوا منها براءة؟ كل اللي ال phénotypes. Dihybridisme, cas de dihybridisme. هاي شكون قال cas de dihybridisme؟ زين. هاي زين، اقرا لي. Les deux individus croisés diffèrent par deux caractères qui sont couleur des yeux et taille des ailes. Très bien. On est dans le cas de dihybridisme avec chaque caractère est contrôlé par un gène biallélique. Parfait. بالضبط. Donc الجملة الأولى عندنا la notion de dihybridisme، صحيح زينب، وعندنا chaque caractère est contrôlé par un gène الأولاد biallélique. الجملة الثانية شنو نخرجوا منها؟ Première loi de Mendel, pureté des Donc parents. تمشي لل 100 pour 100%، هذيك شنو تتعوض؟ Population homogène. Homogène. Donc نقولوا F1 présente une population homogène. F1 présente une population homogène. Donc, D'où la première loi de Mendel est vérifiée. Très bien. D'où la première loi de Mendel est vérifiée. Hein? Qui démontre la pureté des parents. صحيت, qui démontre la pureté des parents. صحيت. Donc هذه بينا la pureté. وش قلنا نقصدوا بكلمة pureté des parents الأولاد؟ شنو نقصدوا به هذه؟ Donne un seul type de gamète. لا قبل. Double. Un double homozygote. صحيح, معناتها le parent, il est double homozygote. ها ومن بعد شنو نعملوا الأولاد؟ Le cas de dominance ولا codominance. Très bien. هاي اش عندي أنا؟ L Long, Dominance. Long, استنى. Dominant. نقولوا c'est un caractère parent. Dominant. Parental ساعة قبل. Parental. وال rouge موجود قبل ولا لا؟ Oui. Oui. Donc ce sont tous les deux des caractères parentaux. Parentaux. مادام قلنا caractères parentaux. Cas de dominance absolue. صحيح. Nous sommes donc dans le cas de dominance Absolue. Absolue. Qui domine qui? Long domine le vestigial صحيح. و le rouge domine. Voilà. Avec long, Non. Long domine vestigial. إيه؟ و Rouge rouge domine marron. Domine marron. Domine marron. هكاكا هاي شو يولي ال couple d'allèles الاولاد؟ Drosophile راه. Grand L ou petit v. لا ناخذوا ال récessif ونزيدوه ال plus لل dominant, donc هذه VG plus. M plus ou VG plus VG و M plus M. M. وتقول VG plus allèle dominant qui code pour هاكا ولا الاولاد؟ أي مو pour عملنا les deux مو les عملنا VG plus VG تقول VG plus allèle dominant Qui qui codait code pour le phénotype Long. Le type long long. و VG allèle شو يولي؟ Qui code récessif qui code pour le phénotype récessif. L vestigial. Vestigial. ونعمل Vestigial. Accolade ونكتب VG plus supérieur à VG. باهي وبالنسبة ل EB مش EB plus, M plus M تولي M plus allèle Dominant. Dominant. Dominant صحيت. Qui Qui code code pour le le code. phénotype rouge. marron, rouge, Rouge. Pour. Rouge. Rouge. Phénotype rouge صحيتو و M allèle شو يولي؟ Récessif qui code pour le Récessif qui phénotype marron. Récessif Marron. Qui code pour le phénotype Marron. Marron ونعملو M plus supérieur à M. Et- Ah, et واضح؟ Oui. Ça va؟ تسمعوا فيا؟ أيمن. Oui. Voilà. أيوة. Donc هذه c'était la première question. شكون غلط فيها يقول لي شنو الغلطة نتاعو خلينا نفسر له. الكلكم عملتوها بالباهي ال partie الأولى؟ أيمن. أي madame, ça va. Voilà. Ah. Deuxième question. Deuxième question. Madame فما طفلة تحب تسأل. Oui, تفضل. اه تفضل عزيزتي. Madame علاش في les allèles ما سميناهمش genre L R علاش سمينا VG plus VG؟ هي ايش نقول لك خاطر فما convention في ال drosophile. علاش؟ خاطر ريت في ال drosophile كيما لهنا, bon, le problème ne s'est pas posé puisque عطاك les deux caractères. ساعات يقول لك مثلا la femelle, elle est sauvage. او علاش؟ ساعات في ال drosophile ينجم يقول لك femelle sauvage fois مثلا mâle كيما هكا yeux marron et aile vestigiale. باهي كي باش تستعمل انت الحروف في ال sauvage باش تحط تعرفوا انت sauvage شنو؟ Donc sauvage ما تعرفش, donc du coup هنا باش تحلي في الحروف فهمت؟ اه اي فهمت. Donc par convention كل ما هو drosophile ناخذوا l'allèle récessif, la première lettre de l'allèle récessif, et on ajoute un plus pour le dominant. اتفاقية هذه ريت ال drosophile بالذات تخدم بال. بال VG plus بال M plus، خاطر ساعات يقول لك sauvage، كي يعطيك sauvage انت ما تعرفوش شكون sauvage، donc باش ما توحلش في الحروف تولي معناتها تعملها بالطريقه هذه بال plus واضح؟ فهمتك يا madame، merci. Voilà. شكون عنده سؤال اخر؟ نمشيو question ثانيه. أي madame. باهي. Alors, le deuxième croisement. Le deuxième croisement. نهبط. شو نحط هذه؟ باهي. Alors, le croisement entre deux individus de F1 donne une deuxième génération F2 qui comporte, قالك, proposer une hypothèse pour expliquer les résultats du deuxième croisement. شنو ما قلنا أول حاجة نعملوها؟ نشوفوا les résultats. قبل. نقراهم نردهم في شكل. Localisation des gènes. باهي, on va faire توا la localisation هاكا ليه؟ C'est ça l'hypothèse. Quelle hypothèse يقصد qui peuvent expliquer ces résultats؟ احنا ال dominance عملناها ولا لا الاولاد؟ أي. عملنا donc شنو اللي ناقصنا تو؟ Localisation. La localisation. Localisation. قلت لكم اللي فاتت في ال localisation، هاي كيفاش نعمل؟ F2. اي F2. Madame. Alors, c'est quoi comme croisement؟ ترى اش قالك هو؟ هي F1 fois croisé مع F1. كيفاش قالك؟ هاي شنو هي الجملة؟ Le croisement entre deux individus de F1 donne une deuxième génération. فما جملة الأولاد، اش قالك في الجملة؟ Entre deux individus de F De Ah. F1. De- عملنا un croisement، عملنا un croisement F1 fois F1، شنو تتسمى هذيك؟ Autofécondation. Voilà. Autofécondation. تتسمى une autofécondation. Donc بنيو اعطيني تا révision de cours في l'autofécondation، في l'indépendant قداش لازمني نلقى؟ Est-ce que c'est indépendant؟ Non. هاي علاش؟ على خاطر ما عندناش quatre phénotypes. هاي donc شو تقول؟ Hypothèse 1, les gènes sont indépendants. Si c'était le cas, On aurait Donc on aurait trouvé toutes quatre phénotypes. هاي de proportion. نراجعوا في ال cours، مش نجاوبوا على السؤال، قاعدين نراجعوا في ال cours خاطر قال لك proposer. شوف الاولاد، مانيش قاعده نجاوب على السؤال، قاعده نريفز في ال cours. D'accord. Donc في l'auto كان جات indépendant قداش قلنا نلقاو؟ 9 9 sixième 3 sixième 3 sixième. Voilà، اول حاجه نلقاو 4 phénotypes، هاكا ولا؟ اول حاجه نلقاو 4 phénotypes de proportion 9 sixième 3 16e, 3 16e, 3 16e, 1 16e. On est d'accord? Est-ce que Oui. c'est le cas? Non. Non. Ouais. شنو هما les autres hypothèses؟ Lié. De linkage. Ah, Linkage lié absolu ولا absolument. Linkage. Voilà, liaison absolue. ترى شكون يعاود لي les proportions تاع liaison absolue؟ Madame كان codominance de mono hybridisme نلقوا un quart, un quart, un demi. اي اما كيفاش؟ لا لازم تمشي ال parent الاولى بكل. Ah, هما كيفاش؟ 100% pur. اي. معناها dominance absolue. معناها اغزلي اش قلنا في un quart, ال cours؟ un quart. اغزلي قلنا كان ال parent كله dominant اي والاخر double. والاخر كله récessif، وقتها شنو تلقى؟ Trois quarts, un 3 quarts, un quart. 3 quarts. 3 quarts, 1. هاكا ليه؟ أي. quart. وقلنا كان كعبه بكعبه، grand A petit b ولا petit a grand B، وقتها شنو نلقى؟ Un demi. Un quart, un quart, Un un quart. quart. Un demi. Un quart, un demi. هات نشوفوا les parents الاولى بكل. ال parent الاولاني هو ارجع لل données، عندك L longue، اش معناتها؟ معناتها VG plus yeux marron M fois L vestigial yeux rouges. ترى on est dans quel cas؟ Est-ce que هذا il est à 100% dominant؟ Non. Non. Donc ينطبق على الجملة الأولى ولا على الجملة الثانية؟ الثانية. الجملة الثانية. Voilà. الثانية. Donc أنت هكا un quart لقيت 3 phénotypes ولا لا؟ واحد، Oui. اثنين، ثلاثة. فما 3 phénotypes؟ أي. Donc أنت كتلميذ شنو هي l'hypothèse اللي باش تجي على بالك؟ Liaison absolue. Liaison Très bien. totale. نعملوا مراجعة، مش قادرة نجاوب على السؤال، ها؟ نعملوا مراجعة. شكون يعطيني Les proportions تاع liaison partielle. أما نقول un quart, un quart. بالطبيعة في ال drosophile. اه absolue. 3 moins P sur 4. Drosophile, 3 moins P sur 4 4. 1 moins P sur 4. Ou 1 moins P sur 4 ou P P sur sur 4. Est-ce que c'est le cas? Non. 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 Voilà. Donc, نرجعوا تو الجواب للسؤال. قال لك proposer une hypothèse pour expliquer les résultats du deuxième croisement. Donc, انت لشكون تمشي؟ Liaison absolue. صحيت. بديتوا تفهموا فيه ولا ايه؟ أيوة. عملنا مراجعه نتاع cours رانا قبل لك توا قاعدين نجاوبوا. احنا شو مدام. قلنا؟ قلنا c'est une auto-fécondation. انت Fécondation. كتلميذ عندك يا اما l'indépendant او نحطوهم قدامنا، l'indépendant باش يكون 9 16e, 1 16e. 3 16e, 3 16e, 1 16e، اللي هو c'est pas ça. Donc بالنسبه لك انت تقول لا، indépendant ما يصيرش. ال liaison partielle لازم اربع phénotypes، alors que انا عندي قداش؟ 3. Donc زاده هذه لا. اش قعدت لي؟ قعدت لي l'absolument liée، وكي تثبت تلقى هكا واحد عنده dominant والاخر récessif، يمشي لهذا ولا لا؟ أيوة. Donc شنو هي l'hypothèse اللي انت تحطها؟ Liée totale. Gène. Voilà, donc d'après les résultats, on obtient 3 Phénotype. Phénotype. phénotypes de proportion Un quart, un quart, un demi. Un quart, un quart, un demi. Donc, qu'est-ce qu'on pourrait supposer? L'un quart Que les gènes liés. Voilà, que les gènes sont absolument, Absolument liés. Voilà, les gènes sont. Ah, فهمنا البنات الأولاد؟ أيوة. Madame. Ah, يعني جيتك sont absolument liés. يتسمى le linkage Absolu. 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 آه، شكون حاب يسألني؟ أنا مدام. آه، تفضل. وقتها ما الحصة اللي فاتت عملنا كذا كي نحسبوا ال total ومن بعد كل رقم نقسموه باش نلقوا مثال ال proportion، مثال un demi ولا un quart. Indépendant. استنى، عاود لي كيفاش؟ وقتها باش نشوفوا معناها اللي هما liés ولا indépendants ولا. قلت لك تاخذ اصغر عدد وتقسمه على ال total، هذاك نتاع ال 16e نتاع l'indépendant وقتها قلت لكم. لا يا مدام. لا، هذيك اللي ال méthode هذيك قلت لك اقسم اصغر عدد يلزمك تلقاه 0.06، تتذكروا ولا لا؟ اي. وقتها قلنا نتاكدوا اللي احنا في اناهو cas. Indépendant. وقتها قلنا كيفاش نخدموا. ناخذ أصغر Caractère عدد par ونقسموه على ال total. Par caractère. تتذكروا اللي خدمنا caractère par caractère وبعد عملنا superposition de deux monohybridismes، نسيتوها؟ اي madame, oui. Voilà. Est-ce que c'est le cas de cet exercice? Non. Non. ما عنده حتى علاقة. Donc مدام. كيفاش باش نخدموا؟ Oui، تفضل. سامحني مدام، وقتين نكتبوها هكا نتاع ces résultats nous rappellent de codominance de monohybridisme. Ces résultats nous rappellent De cas de codominance de cas de monohybridisme. تكتبها مش لهنا، لا لا، هذيك كي باش تعمل ال dominance. تعمل dominance تو فماشي، ما نعرفش exercice عطيت شي exercice من النوع هذايا، من بعد تو بشويه تو نفسرلك من بعد. هذيك تكتب وقت اللي باش تعمل مثلا caractère par caractère. ريت مثلا خدمنا caractère par caractère، كي باش تعمل total كان لقيت 3 quarts, 1 quart، هذيك pour déterminer la dominance. باهي. مثلا يقول لك déterminer la dominance، كان لقيت 3 quarts, 1 quart، شنو تقول له؟ Dominance absolue. Voilà. وكان لقيت 1 quart, 1 quart, 1 demi? Codominance. Voilà. Donc هذيك c'est pour déterminer la dominance. Alors que احنا on est en train de qu'est-ce qu'on veut démontrer لهنا؟ Localisation. Voilà. Donc ما عنده حتى علاقة. On est d'accord? Oui madame, merci. شكون عنده سؤال؟ أنا. اي، تفضل. شرا مادام كي يقول لي localisation، وقتاش نعمل les hypothèses الكل، وقتاش نعطيه طول d'après ال résultat؟ صحيح. شوف كل exercice كيفاش به ات ساعة نتفاهم. قلنا كي يبدا، او باش نعطي لك من الاخر، تاخذ exercice تلقى فيه اربع phénotypes، واضح؟ تاخذ ال calculatrice نتاعك وقلنا نقسم اصغر عدد على ال total، لقيت 0.06، باش تخدم؟ Indépendant. ريت dans le cas d'indépendant ما تعمل حتى hypothèse، تخدم hypothèse 1 le gène est indépendant وتخدم كيما عملنا ال série اللي فاتت، تعمل ال calcul وبعد تعمل لك ال tableau de rencontre نتاع les allèles باش تلقى 9 16، تذكر 9 16 3 16 3 16 1 16، ذكرتها ولا لا؟ اي. وبعد باش تعمل تولي تعمل ال tableau de rencontre des دول. عندي منه، دقيقة بربي يظهركم. استنى، هاي exercice الاول ما تتذكر هكا تعمل caractère par caractère، هكا عملناها المرة اللي فاتت، تعمل 3 quarts 1 quart 3 quarts 1 quart، ما باش تلقى 9 هكا ولا؟ اي. تضربوا في ال total باش تلقى les résultats اللي لقيتهم sont très proches des résultats expérimentaux. هكا تتعدى وكهو، واضح ولا لا؟ ايوه. باهي، احنا exercice نا اليوم، اقرا السؤال، est-ce que قالك discuter؟ اقرا السؤال نتاع exercice نتاع اليوم، ما عندكش ال série انت قدامك؟ ليه قدامي. اي، اقرا petit 2، ما قالكش، قالك proposer proposer une hypothèse. Donc من الاول انت لازمك تعرف ان hypothèse تخدم به. Donc يقول لك proposer une hypothèse، ما تبداش تسرسط له انت في les hypothèses. كي يقول لي انت وقتاش مثلا يقول لك هاو مثلا وقتاش مثلا يقول لك نعطيك سنه لازمني donner interpréter les résultats. مثلا interpréter les résultats، صحيت، وقتها تعمل les hypothèses، فهمت؟ interpréter les résultats معناتها اعطيني كل ما تعرف. واضح؟ ايوه. باهي. Alors les parents، شكون les parents؟ قلنا femelle VG plus M fois mâle VG، ولا ما فماش femelle و mâle؟ ما قالكش. لا. F1 F1. F1. أما F1. لا لا، الوالة بكل ساعة، الوالة بكل. ما قالكش شكون ال mâle وشكون ال femelle، ما قالكش. لا. ما قالش. لا. Donc ما غير ما نحط mâle و femelle، استنى. Donc واحد منهم الاولاد il est VG plus M والاخر il est VG VG M plus. فهمتوا من جبناهم الاولاد ولا خاطر واحد؟ اي مدام. خاطر واحد استنى، les données aile longue، aile longue و corps aux yeux marron. Aux yeux ولا شنو؟ Aux yeux marron، هكا ولا؟ ايه. وهذا aile vestigiale aux yeux yeux rouges. Aux yeux rouges. Rouges. Donc هذايا phénotype، هاي génotype. Le tout homozygote. قلناها، شفت حتى شيء ما يجي مسقط، كل شيء on l'a démontré. شقلنا على les parents؟ Ils sont de race race pure. وباش نكتب génotype، j'ai besoin de la localisation ولا لا؟ Oui. شنو l'hypothèse اللي حطيناها؟ Absolument. Donc من اللي عليه؟ VG plus M M sur VG plus خاطر l'hypothèse نتاعنا حطيناها liée، هكا ولا؟ Oui. Oui. و ils sont de race pure، هكا VG plus M VG plus M، هذا شي يولي؟ VG M plus. VG M plus VG M plus. و VG VG M plus. Voilà، قلنا خدمة نظيفة، اش معناتها الخدمة نظيفة؟ شو نجي نكتب هوني ال correcteur؟ Double homozygote. صحيت، ils sont double homozy. Homozygote. اش باش يعملوا؟ Méiose. يعملوا méiose. اش باش عطينا نلقى؟ Des gamètes. باش نلقى des gamètes. هاي شكون على l'individu de race pure؟ Un seul type de gamète. Très bien. Un individu de race pure ne donne qu'un seul type de gamète. اش باش يعطي مالا؟ VG plus M. VG plus M. VG plus M، ونحط 1 ولا 100% كيف كيف. هذا شنو؟ و VG VG plus. ونحط 1. On est d'accord؟ باهي. اش باش يعملوا؟ Fécondation. يعملوا fécondation باش نلقى الاولاد F1 VG اللي هي اش قالك في ال données كلها كيفني؟ VG plus aile longue yeux rouges. Yeux rouges، معناتها phénotypiquement V plus M plus. Phénotype VG plus VG plus M M plus plus. Un génotype. تو هذا اش باش يعطي؟ VG VG plus G plus M. VG plus M. وهذا ايش باش يعطي؟ VG VG M plus. C'est un individu comment? Double hétérozygote. Voilà. Madame باش نسألك تفضل. Madame Oui. تو كي يبدا عندي gène lié نجم نبدل معناها ال position تاع ال gène والا كان كي يبدا ما par ci. تقول انت نظم افكاري نحط ال plus من الفوق. اي. Jamais, jamais, jamais. في الزوز. شنو في الزوز؟ معناها في ال gène indépendant. لا، في ال indépendant نجم، في ال lié لا، خاطر ريت هذا شكونو؟ هذا ال parent نتاعو شكونو؟ شوف كي تعمل سنة كي تكتب VG plus M وهنا VG M plus، هذا شكون ال parent؟ هذا ال parent il est long, yeux marron هكا ليه؟ ولهنا يولي vestigial و yeux rouges. هذوما les parents. كي انت تحب تنظم افكارك تولي تحب تعمل هكا، شي يولي هذا ال parent؟ ال parent يولي long, yeux rouges. Est-ce que c'est le même parent? Non. Donc ماهوش نفس الشخص هذاك. هذا واحد من والديه long aux yeux marron، هذا واحد من والديه long aux yeux rouges. C'est pas la même personne. خاطريت انت في ال lié هذوما les parentaux راهم وهكا les recombinés، فهمت؟ فهمتك. Donc انت كي تقلب بدلت ال parent اصلا، لان ال parent كان معناتها les ailes نتاعو longues و les yeux نتاعو marron، ولاو les ailes نتاعو longues و les yeux نتاعو rouges. بدلت ال parent، بدلت الشخص. عباره واحد ما نعرفش نعمل لك ب les humains، مثلا نقول انا yeux bleus et blonds, d'accord? Donc grand B, petit b sur مثلا امي عينيها زرق و blonde وبابا شعره marron عيني يا ربي noir هو أصفر. وشعره marron، donc يولي M نعمل لك B petit b ونعمل grand M petit m. انت تقول بين نحب les dominants مع بعضهم و les récessifs مع بعضهم، يوليش هكا petit grand B، استنى petit b، هذا لازم يكون استنى bleu تبان نعمل ال récessif وهذا grand N، نولي نعمل M N و M B. ال parent تاعك كيفاش ولا لهنا؟ ولا il a les yeux bleus وشعره اكحل، ولهنا عينيه marron و دخلت بعضي حسيلو. فهمتني اش قصدت؟ اي ما نجمش. معناتها كي تقلب راك بدلت ال parent، يكون عينيه يزرق و blond يولي عينيه يزرق وعينيه marron. اي فهمتك. تكون انت بوك noir, il a les yeux noirs et les cheveux marrons، كي تقلب يولي عنده les yeux noirs و il est blond. Est-ce que c'est la même personne? لا. Donc ما عندكش الحق تقلب. باهي. Donc انا كما مثلا في نقلبش ال cas تاعنا خاطر ريت كي تقلبوا الاولاد، اذا قلبتوا يعني l'exercice كل تقلب، اما يظهر خاصة في ال partiel. لهنا ما يظهرش. علاش ما يظهرش؟ علاش مش باش يظهر لهنا؟ خاطر مش باش خاطر مش يعمل نعملوا brassage. Voilà. Donc اذا لقيت واحد بواحد ريت كيما تلقاه تخليه، ما عندكش الحق في ال lié تبدل la position des allèles. هاي قاعده هذه يعني وقتاش نجم نبدل؟ كانش في l'indépendant، خاطر اش معناتها indépendant؟ كل واحد على روحه، ما همش مربوطين ببعضهم. فهمت؟ فهمتوني بالكدا؟ Oui. Oui, merci madame. madame. هاي توا ال croisement تعمل entre donc F1 une et femelle بالطبيعة VG plus M plus et un V plus mâle VG VG plus M M plus. plus. Ah, génotype VG plus M VG ou sur M plus VG M plus. وهذا كيف كيف. انتوما باش تملوا ها؟ VG N plus. هاي اش باش يعمل؟ Un N demi ولا un M demi madame؟ M marron. M باهي. هاي اش باش يعملوا يعمل؟ méiose. يعملوا méiose. méiose. هاي méiose. ترى زيد ثبت هذه اش باش يعطينا تعمل la femelle؟ deux types. تعطي deux تعمل gamètes. méiose وال mâle باش يعمل méiose. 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 Est-ce qu'ils vont faire la même méiose? Non, ال mâle Ouais. ما يعملش Très brassage. bien. Donc, نجي نقولوا ال correcteur. Je fais le femelle نقولوا méiose. سنة on est dans quel cas ساعة؟ مادام ما فماش هنا brassage. Voilà, علاش سألتك on est dans quel cas ساعة؟ خاطر Lié. Lié. Alors lié. Linkage absolu عندنا. معناتها linkage absolu. معناها ال distance ما بيناتهم قريبة برشا، ما فماش معناها ما نجموش نعملوا Absence de brassage. brassage. Donc absence de crossing over عند الزوز. أي. Pas de recombiner. Donc on s'en fout que ce soit un mâle ولا une femelle. خاطر الزوز نجي ال correcteur نقولوا absence De crossing over. ولهنا نقولوا absence. فهمتوني ولا؟ علاش Oui. البنات الاولاد أي علاش؟ مادام. خاطر قاعدين قراب نخدموا. لبعضهم ما خاطر ينجموش قاعدين نخدموا يعملوا في ال linkage. شنو هي l'hypothèse اللي عملناها؟ شنو هي l'hypothèse اللي Linkage عملناها؟ absolu. شو عملنا؟ عملنا hypothèse. Linkage absolu. وشنو هي ميزة ال linkage absolu؟ شنو هي باش يتعرف؟ Absence de crossing Absence de over. brassage. Voilà, absence de brassage. أنا منهم Interchromosomique. لا مش inter. Intra. Intra. Intra chromosomique. Chromosomique. وكي تقول absence de brassage intrachromosomique مراجعة نتاع cours معناتها absence de شنو؟ Crossing over. لا ال crossing over هو بيد ال brassage. Combiné. Très bien, absence de Recombiné. recombiné, que ce soit sous forme de gamètes ولا de Phénotype. Phénotype. Voilà. Donc, كي تبقى لهنا تقولوا ال correcteur رانا بما ان on est dans le linkage absolu لا ال femelle ولا ال mâle يعملوا crossing Over. Over. مال اعطيني les gamètes. Deux عطينا types un de demi V plus هذا باش VG يعطيك plus un N. demi VG من plus عليه N. VG plus VG N. plus N. و Un un demi demi VG VG N plus. Ce sont des gamètes شنو نوعهم هذوما؟ Parentaux. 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 شكون قال recombinés؟ ريت كي تعمل هكا هذوكم les parentaux، كي تعمل هكا هذوكم les recombinés. Or احنا شنو قلنا؟ ما فماش Crossing over. Crossing over. Donc, quels sont les types de gamètes qu'on obtiendra? Parentaux. Parentaux. Voilà. معناتها في l'absolument lié فما une absence de Combiné. de Recombiné. recombiné. واضح ولا؟ Oui. Oui, madame. Voilà. Donc, هذوما des gamètes الأولاد parentaux. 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 كيف كيف زاد وهذا هاي من اللي عليه VG plus un Un demi. demi Un VG demi plus VG N. plus M. Un demi VG N plus. كيف كيف c'est des gamètes comment؟ Parentaux. Parentaux. هاي ايش باش يعمل؟ Fécondation. يعملوا fécondation صحيت. نعملوا l'échiquier تو. هاي L'échiquier تو. تو باش نعمل échiquier de rencontre. Les gamètes. لهنا نكتب gamète femelle ولهنا نكتب gamète Mâle. تاع F1 ومتاع F1. لهنا اش نكتب؟ Un demi VG VG plus plus M. M. ولهنا un demi Un demi VG VG N plus. M. ولهنا un demi VG VG plus plus VG M. plus M Un ولهنا demi un VG N demi plus. VG N plus. M plus. هاي كل case قداش؟ Un quart. Un quart. Un quart, Un un quart. quart, un quart, un quart. Un quart. Ah, génotype. V, VG plus M. VG plus VG plus M sur VG plus M. VG plus M. Ah, ولهنا VG VG M plus sur VG VG plus plus M. M. ولهنا VG plus M. VG plus M sur VG M plus. VG M plus ولهنا VG VG M plus sur VG M plus. M plus. Ah, قداش يولي هذا؟ VG plus M. VG plus M. وهذا VG plus M plus. VG plus M plus. VG plus M plus. M وهذا VG plus M plus. Plus M plus. وزاد كيف كيف VG M plus. VG M Donc plus. قداش عندي كل في الكل؟ قداش عندي من case فيها VG plus M plus؟ Un demi. تطلع عندي واحد. deux cases, un quart plus Un un quart. quart. Donc ça fait un deux. Un demi. Un demi. قداش عندي من case فيها VG M plus؟ Un quart. Un Un quart. quart. Un واحدة. quart. قداش عندي من case فيها VG plus M؟ Un Un cas. Un cas. هاي واحنا اش قالي في ال données؟ قالي عندي Phénotype. عندي 836 VG plus M plus اللي هي un demi دي. نضربوهم في ال total. اضرب ترى شنو ال total الكل، خذوا calculatrice ترى قداش ال total الكل. لا انا ما عنديش total. 1672. Donc تعمل 1 demi fois 1600 72. قداش لقيت براء؟ هاي الناس الكل نعملوا هاي نشوفوا calculatrice. 836. 836 هو قداش قال؟ 836. لقيتها قد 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 قد. Oui. Ouais, très bien. B, un quart fois total. Un quart fois 1672 divisé par 4. 418. 418. هو قداش قال؟ استنى عاد de VG معناتها vestigial rouge، vestigial rouge قال لك 420. 420. À peu près. معناها presque. انتم قداش لقيتوا؟ 400 18. 18. اي قريبة. اي voilà, donc c'est à peu près 420 والاخرى 418 من 16 madame. 416. Donc, est-ce que notre hypothèse, elle est vérifiée? Oui. Oui. Oui, Ouais. oui. Jusque-là, واضح؟ Pas conforme. واضح ولا مش واضح؟ Oui, Oui, voilà. madame. Très bien. شكون عنده سؤال لحد الآن؟ باهي. توا أنا باش نعطي une ديما كل الورقة البيضاء بجنبكم باش les remarques تكتبوهم. احنا باش بدينا l'exercice بديناه بال linkage Absolu. باهي. عندكش الحق تبدل au cours d'un exercice ta localisation. لا. إذا بديناه بال indépendant، تذكرش الملاحظة قلتها لك في أول exercice. أي كي مدام. نخدموا بال indépendant نكملوا بال indépendant. كي نبدا بال absolument lié نكمل بال absolument lié. كي نبدا بال partiel واضحة هذه؟ Oui, madame. ولكن احنا on a mis une hypothèse où elle s'est avérée اللي هي vérifiée puisque لقينا les résultats يتمشاو مع اللي قلناه. Jusque là واضح ولا لا؟ Oui, madame. باهي. عطاك un troisième croisement. Le troisième croisement, شي يقول لك on croise un mâle de F2 à aile longue et yeux marrons avec une femelle à F2 à aile vestigiale et yeux rouges. On obtient. وعطاك un quatrième croisement وعطاك un cinquième croisement. باهي. قال لك interpréter génétiquement tous ces résultats confirme-t-il l'hypothèse déjà proposée؟ آه يا سيدي. Le troisième croisement الأولاد قداش فيه من phénotype؟ أربعة. باهي. ولازمك تعرف قاعدة، إذا لقيت 4 phénotypes هذه قاعدة، ريت كي تلقى 4 phénotypes ça implique obligatoirement un brassage. ما تنجمش تلقى 4 phénotypes من غير ما تكون عملت un brassage, que ce soit inter وإلا intra، معناتها un brassage chromosomique. Donc, est-ce que notre hypothèse confirme du moins le troisième croisement? Non. Non. علاش؟ خاطر احنا شنو l'hypothèse نتاعنا؟ خاطر gènes liés هما لا، donc فماش linkage brassage. احنا قلنا على اساس Linkage absolu. Linkage absolu. مو هكا الاولاد؟ أي. Ouais. بالتالي Absence de بالتالي brassage. Absence de crossing over. بالتالي Absence de Pas de recombiné. De Recombiné. recombiné. Or, si j'ai quatre phénotypes, c'est qu'il y a des recombinés. Automatiquement, من غير ما تخمم، إذا عندك quatre phénotypes, alors فما des recombinés. Donc, il y a une question qui va se poser. فهمتوني ولا لا؟ Oui, madame. معناتها l'hypothèse نتاعنا صحيح تتخدم بال absolument lié, mais est-ce qu'ils sont absolument liés finalement؟ Non. Non. خاطر كان شوف deux gènes ما يبدلوش ال position، مش مرة يبعدوا مرة يقربوا. مادام عطاو des recombinés, c'est que quoi؟ معناها راهم Linkage partiel. Indépendants. معناتها ils sont Linkage partiellement partiel. liés. باش تقول لي مالا كيفاش لقينا نحن هاك خدمناها بال absolument lié ولقيناها. ما عملتش crossing over. ليه انت تو باش تقول لي مدام اخي تو عملنا absolument linéaire وقيناها معناتها لقيناها نحن on a vérifié le résultat ولا لا؟ Oui. Oui, madame. استنى وين هي؟ On a vérifié هاي par A plus B لقيناها صحيح ولا لا؟ Oui. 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 وتوا تجي تقول لي لا ما يجيش راهو خاطر كان absolument lié ما يلزمش فما des recombinés alors que احنا كي عملنا un troisième croisement لقينا des Recombiné. Recombiné. لازمك تعرف اللي le linkage absolu est un cas particulier de linkage partiel. قاعدة le linkage absolu راهو هو بيدو un linkage partiel. اما شنو طريت لك في ال linkage partiel les P كل باش يطيروا او باش نعملوه وباش تعاود تلقى un demi, un quart, un quart. Donc مخ الهدره لهنا خاطر il t'a guidé, l'exercice il t'a guidé. سالك سؤال الاول وبعد سالك سؤال الثاني. ساعات ما يسالكش يعطيك premier croisement, deuxième croisement, troisième croisement من غير ما يسالك. فهمتوني الاولاد؟ يعني باش تلقى premier croisement وبعد deuxième من غير سؤالات وبعد troisième وبعد quatrième وبعد cinquième وبعد يسالك. اش كان فهمتوني؟ اي. باهي خذوا الناس كل خذوا série قدامكم حطوها قدامكم. باهي ريت فما كيفاش نعطي انا باش نحط premier croisement, deuxième croisement ريت ال questionnaires الكل هذوك باش نحيهم نحط troisième croisement, quatrième croisement, cinquième croisement. فهمتوني؟ Oui. باهي Oui, نسألك انا باش نسأل autrement باش نقول لك déterminer la dominance اني croisement نخدم به Premier الأول. croisement. الأول. ونجم الاولاني يراجعوا هو الثالث ما يهمكش في l'ordre اني croisement نخدم به أنا يولي ثالث. اللي فيه ال F1. اللي فيه 100%. 100%. أي واضح؟ Oui, madame. توا عندك croisement بو ثلاثة اللي هو croisement ثاني وعندك croisement بو أربعة اللي هو Croisement الثالث. ثالث. باهي انا ما قلتلكش كيما توا اعمل لي hypothèse وبعد باش نعاود نسالك، لا باش نخليك من الاول انت تعمل localisation. فهمتني؟ Indépendant ما يجيش، علاش ما يجيش indépendant؟ خاطر معناها اصغر عدد ماهوش باش يعطيك ماهوش six. Voilà ماهوش بال seizième scientifiquement معناتها ماهوش بال seizième. Donc باش تقعد حاير ما بين شكون وشكون، ما بين l'absolument Lié. وال partiellement lié. اللي شنو الفرق في الخدمه نتاعهم؟ شنو الفرق في الخدمه نتاعهم؟ واحد يعمل brassage وواحد لا. Voilà واحد يعمل brassage وواحد ما يعملش هكا ليه؟ اي. انت باش تقولي مدام احنا اللي بو ثلاثه ديما هذاك le linkage absolu ما هكا ليه؟ في التلخيص ما عملنا تلخيص ما اللي فات عملنا échiquier و tableau وكل ولا ما عملناش؟ أي مدام وقتها عملنا كنا نعملوا تلخيص. Capture. اي وقت تفسخ وقت ما تفسخت باهي. أي عملنا capture عليه. اما عملتوا capture باهي. انت انا الوحيد اللي يعطيك 3 phénotypes. Linkage absolu. Absolu. Voilà اللي هو le croisement numéro 2. اذا انت باش توحل روحك في ال linkage absolu باش تقول c'est un linkage absolu ال croisement numéro 3 كيفاش باش تفسر له؟ فهمت الوحله وينه؟ معناها خاطر نحطوا احنا linkage قلنا كهو. خاطر اغزر سامحني براء خاطر احنا قلنا كي نبداو بال liaison نكملوا بها. Donc انت كان تقترح liaison absolue tu es obligé exercice كامل باش تخدمه Linkage absolu. اللي هو باش يتميز. فماش absence de recombiné. Donc هذا كيفاش تفسروا مالا من بعد؟ قاعدين تفهموا فيا؟ Oui. أي. Donc ما نجمش نوحل روحي من الاول في ال linkage absolu وبعد انا نجي في croisement ثالث نلقى روحي ما نجمش نفسرو. Donc يجيك نوع هذا نتاع exercice لا تقول له لا partiellement lié ولا absolument lié تقول له lié. هكا عندي منه في ال série اللي من بعدها باش نخدموا باش نشوفكم فهمتوني ولا لا. ريت dorénavant كي تلقى واحد بو ثلاثة وواحد بو أربعة لا تقول لا partiellement ولا Lié. Absolument. خاطر le croisement الثاني بال absolument يتخدم والثالث بال partiellement. Donc تقول tout simplement les gènes sont liés. Lié. وكي تقول les gènes sont liés تخدمها بال P. Donc ديما تخدم باش؟ بال P. بال partiel. يعني exercice اتك الكل ماذا بيك تخدمهم باش؟ بال lié. بال lié partiel. Partiellement. معناتها تتخدم بال brassage. واضح ولا ليه؟ Oui. Voilà. اي مدام كان كي يعطيني معناها croisement مع بعضهم يسالنيش، كان يسالني كيما l'exercice هذا نولي Bien sûr هو déjà فما حاجه لازمك انت لاحظتش في ال croisement numéro 2 ما قالكش شكون ال mâle وشكون ال femelle. Est-ce que استحقيناه المعلومه؟ لا. علاش؟ خاطر ما يهمنيش. ما يهمنيش. علاش ما يهمنيش البنات؟ C'est très bien. علاش خاطر ما ما يهمنيش؟ فماش crossing over. صحيت صحيتو، خاطر لو حتى حد ما يعمل crossing over، donc ما استحقيتش انا شكون ال femelle وما استحقيتش شكون ال mâle، déjà ما قالهاليش هو. ثبت في الدنيا ماكش تلقاه. اي فهمتك. Par contre في troisième croisement، ثبت في troisième croisement ترى قال لي mâle F2. ريت كيفاش هنا عطاك détail. عطاي علاش عطاك ال détail لهنا؟ خاطر فما crossing over. خاطر ال mâle ne fait pas de crossing over، donc لازم نعرف انه ال mâle وانه ال femelle. فهمتوني ولا لا؟ Oui. Donc مخ الهدر ها باش نفسرها لك بطريقه اخرى. انت باش تكون عندك un premier croisement فيه 100%، باش تكون un deuxième croisement فيه 3 phénotypes، باش تكون عندك un troisième croisement فيه 4 phénotypes. واضح؟ هذا شنو نخدم به؟ Dominance. هذا نخدم به dominance خاطرو 100%. باهي، لهنا باش ديما نمشي للرابع. علاش نمشي للرابع؟ خاطر نجم يكون indépendant. ونجم يكون lié. Voilà، ناخذ اصغر عدد لقيته بال 16e، لقيته بال 16e. Façon مستحيل باش تلقاه بال 16e. علاش؟ خاطر عطاك 3 phénotypes، ال 16e يعطيكش 3 phénotypes. Donc اذا لقيته واحد بو ثلاثه وواحد بو اربعه راهو باش تخدم Lié. Lié partiellement. Lié ساعة بال liaison. انت كتلميذ تقول لي مدام احنا 3 phénotypes ريناه في ال liaison totale. ارجع لدرسك اللي un quart، un quart، un demi، هذه تبع اني liaison absolue، ولكن اش عندي زاده؟ عندي 4 و 4 phénotypes معناتها brassage intrachromosomique. هذوما زوز ما يمشوش مع بعضهم. Donc لا نقول absolument lié ولا نقول partiellement lié. شو نقول؟ نقول les gènes sont liés، اما باش نخدم partiellement. نخدم بال P، نخدم بال، فهمتوني؟ Oui. Voilà. اه oui، باش نخدمو تزيد تفهموا. Oui. ال question الاول. اه انا الاولى. عملنا absolument lié، ما احنا حاطين l'hypothèse. عملنا وخدمناه ولقيناها صحيحه. ايه، ما نعرفوش نبدلو معناها. شوش قالك هو؟ شوش قالك براء؟ C'est pas انا ريت exercice هذا يتسمى il t'a guidé. انا قلت لك اذا ما يعطيكش اسئله. انا مش نخدم في هذا، قلت لك اذا ما عطاكش اسئله. هنا انا j'ai guidé او مش عارف série 3 او اليوم باش نخدموا série 3 نفس باش نتحطوا في نفس الوضعيه، اما مش les mêmes questions. او باش تجينا فرصه في série اللي بعدها، باش تجينا فرصه باش نوريه لكم. مدام عندي سؤال. تفضل. أنا كي نبدأ نخدم مثلا ونعمل les hypothèses، اي. لازمني مثلا كان لقيت الأولى صحيحة لازمني نزيد نخدم الثانية باش نعمل لا شوف، إذا عملت les hypothèses ديما نبداو بالغلطين ونخليهم صحيحة في الآخر. باهي. Pour la développer. OK. باهي. Merci. Donc ارزولي لي ريسك كيفاش قال confirme-t-il l'hypothèse déjà proposée؟ باش تقول له non. علاش non؟ نقول له le troisième croisement montre quatre phénotypes qui sont obligatoirement issus d'un brassage. Or, dans le cas de linkage absolu, il n'y a pas de brassage. Donc, les gènes sont liés وتسكت. باهي، باش نخدموا، باش تزيد تفهم. من اللي عليا ال parents. المره هذه ال femelle، ليت بال mâle وال femelle، المره هذه femelle. Aile longue. VG VG L plus. استنى نعملوا ساعة en toutes lettres. Aile longue. Yeux marron. Yeux rouges. Yeux rouges. Avec une femelle. استنى هذا ال mâle عاد. هذا ال mâle. Avec une femelle vestigiale. Yeux rouges. Yeux rouges. اعملوا عليه خلينا نشوفكم فهمتوني ولا لا. نبدا ساعة باش phénotype. Phénotype، phénotype مع بعضنا. هذا شو يولي؟ VG. Plus M. M وهذا plus. و VG VG M M plus. Plus. وتوا Génotype. Génotype. VG plus M plus. Alors, VG plus M ou VG M plus. alors, سنة بشوي. Un mâle aux yeux longs et marron. Un mâle de la F2. Et F2. De la F2. هات نرجعوا على ال F2، احنا لازم نمشيو ال F2 نتاعنا. ترى F2. F2 كيفاش يكون ال génotype نتاعو ترى؟ F2 باش وينو يكون VG VG plus plus M VG plus M باش يولي. Voilà, VG plus M, VG plus M. صحيح، خاطر هو قال لك de la F2. Donc باش يكون VG plus M, M VG plus M. M. و VG الأخرى. VG plus VG M plus sur VG M plus. صحيح، و VG M plus Double homozygote maintenant. VG M plus sur VG M plus. M plus. Ah. Double homozygote. سنة متأكدين اللي هي هكا؟ مادام هذيك ليه ما ينجموش يكونوا. سنة VG بالله دقيقة، شو اسمها هي؟ VG plus M، VG plus M، VG plus M، VG M plus. ب والآخر VG M plus. سنة لازم نكتبهم في ورقة خاطر أنا قاعدة نمشي ونجيب. ليه دقيقة البنات، احنا le mâle. مدام تحب نبعثها لك في ال groupe، خنصورها ونبعثها لك. ليه أنا عندي carnet. سنة le mâle il est long معناتها VG plus M هكا ولا؟ وال femelle VG M plus. هاي دقيقة، دقيقة الأولاد. Donc ال VG plus M، ال VG plus M هي homozygote، وال VG M plus، وال VG M plus homozygote زاد. Homozygote. Donc كما قالت لي بنوته صحيحه. اش باش يعمل؟ Méiose. باش يعملوا une méiose. استنى لا شكل le but de l'exercice. شكل c'est pas ça l'esprit de l'exercice. أنا مشيت في esprit آخر. Est-ce qu'on connaît les génotypes? C'est des génotypes inconnus هذوما. خاطر كان باش تعمل هكا باش تلقى une population homogène. هكا ليه؟ Oui. Or احنا عندنا des résultats. Donc شنو ال but؟ لازمني نلقى ال résultat. Voilà, donc سامحني اغزولي. Ça, est-ce que ça confirme l'hypothèse déjà faite? هات نجاوبوا على هذا ساعة. لا. علاش؟ Non. خاطر le croisement 3 présente 4 voilà. phénotypes. Car on observe que le troisième croisement montre 4 phénotypes. 4 phénotypes. Madame? Oui. هو عطانا سؤال في الآخر قالنا interpréter génétiquement tous ces résultats، معناها ال troisième وال quatrième وال cinquième croisement معناها. Troisième ليه؟ أما ريت كلهم كيف كيف، الاختلاف في les génotypes. علاش قلت لك أنا مشيت في exercice آخر. تو احنا ريتك باش هما كل ثبت فيهم ترى c'est exactement les mêmes individus، ثبت فيهم. لاحظتي ولا ليه؟ Donc le but, c'est pas de déterminer la localisation, c'est de déterminer les génotypes exacts. تفهموا فيه ولا؟ صحيح عملنا ال dominance وتوا بينا ال localisation ما نجمش تكون absolument liée. علاش؟ Donc نجاوبوا على السؤال هذا قبل. نتاكدوا هو linkage partiel ومن بعد شنو l'esprit de l'exercice؟ يولي شنو le génotype de chaque individu. أني جيتك أني جيتك. Donc, on observe que le troisième croisement montre quatre phénotypes, d'où présence d'un brassage. شنو نوعه؟ Intrachromosomique. Intra-chromosomique. Or, le linkage absolu se caractérise par l'absence de par une absence de crossing over, d'où hypothèse rejetée. À rejeter. Et les gènes qui sont liés. Sont partiellement les gènes sont partiellement liés. Ah. شنو الفرق بين partiellement lié و lié كهو؟ Lié تولي تخدم معناتها هو partiellement lié ولا lié كيف كيف. تخدم lié شوف lié باش نخدموه في ال troisième exercice خاطر c'est pas هذا c'est pas un esprit كيما الاخرين هذا il est détaillé. ما عملنا absolument lié كي تقولوا لازم تقولوا مالا partiellement ما تنجمش تقولوا lié وتسكت. خاطر احنا بينا absolument lié. شكون العكس نتاع absolument lié؟ Partiellement. Voilà. كي باش نقول لك lié بركه تنقول لك في ال série اللي من بعدها هاو عندي exercice باش نعملوه اليوم aujourd'hui. عندنا منه madame l'exercice. اي عندي منه اي باش في ال série 3 مازال باش نخدموا série اخرى رانا. هذا اخر exercice في ال série بعثت لكم اللي من بعدها ولا ما بعثت لكمش؟ اي مدام. ايه بعثت لكم série numéro 2. فيها ذوكم ال distance وال ايه وفيها باك عمناول. Série numéro 2 بعثت لكم. اي مدام. ايه مش مشكلة نعملهم بعض. باهي اه يا سيدي احنا تو l'objectif c'est de déterminer le génotype. Donc mâle aile longue et yeux marron. Marron. خلينا نعملها في صفحة أخرى خاطر l'explication نتاعها. Donc aile longue. Yeux marron. Yeux marron. Fois aile. Vestigial. Vestigial. Yeux rouges. Yeux rouges. Ah, chata. Ata, 211. VG plus, M plus. VG plus, M plus. Attaque. 208. VG M plus. VG M plus. Attaque. Pour 212. 212. VG plus M. VG plus M. Ou attaque. 209. 209 VG M. VG M. Ah, comment vous pouvez déterminer le génotype? وريتها في séance اللي فاتت. Comment on détermine le génotype des parents? Caractère par caractère. كيما تحب. عطيتك deux méthodes. عطيتكم la méthode. عطيتكم la méthode de calcul وعطيتكم la méthode نتاع ال clé. Allez, أنا وأكثر descendant ينفعني. ال récessif. ال récessif. صحيت. علاش؟ Homogène. Homozygote. Homogène population. Donc, l'individu VGM, il est obligatoirement de quel génotype? VGM sur VGM. Il est VGM sur VGM. VGM. Je il va hériter obligatoirement VGM un VGM من عند ال mâle هكا ولا؟ Oui. و un VGM من عند ال femelle. من عند ال femelle. هو il est comment هو بطبيعته؟ هو il est VG plus M وهذا il est VG M plus. M plus. Donc مادام عطى VGM c'est que هذا عنده VGM في ال génotype. Donc comment il s'écrit هذا؟ VG plus M sur VGM. VGM. واضح؟ وهذا كيفاش تكتب؟ VGM plus sur VGM. Voilà. Donc نمشي لل double récessif ونقول اللي هو VGM من les deux parents. Donc il est mono hétérozygote. VG plus M sur VGM ou VGM plus sur VGM. Ah, عملوا deuxième croisement. نفس الأشخاص. Le mâle, il est toujours VG plus M. هكا. Et la femelle, VG M plus. المرة هذه شعطاو؟ شعطاو الأولاد؟ أنا مدام هذا. Quatrième croisement تو. شعطاو؟ عطانا 100%. عطانا 100%. Aile longue معناها VG plus M plus. Quel est le génotype de chaque parent؟ هذا أسهل واحد. VG plus N. 100%. معناها يكون homozygote. Population homogène. Homogène. Donc, parents. Race pure. Très bien. Parents de race. Race pure. Pure. Donc, شيكون هذا؟ VG plus N. VG plus N. VG plus N. وهذا؟ VG N plus sur VG N plus. Ouais, واضح؟ Oui. Ouais, فهمتوا c'est quoi la différence؟ Mais c'est pas de déterminer la localisation, c'est de déterminer le génotype. Ah, mais le troisième croisement فاش نفعنا؟ باش on rejette l'hypothèse. فهمتوا تاع l'exercice؟ Oui. Ah, cinquième croisement. كالعادة c'est exactement les mêmes individus. بركة ما معناها. أما فهمتوا تاع l'esprit؟ وال femelle VG N plus. Ah, شاطا عطا 50%. Un demi معناها 50%. VG plus. VG plus. M plus. M plus. Ouais. وعطا 50%. VG plus M. Ouais. كيفاش نجم تعمل هنا؟ Ouais. وريتها لكم زاد المرة اللي فاتت. Caractère par. Caractère. عندنا ذيك ال VG. Pour le VG+, comment est la population? 100% VG+. Elle est homogène. Elle est homogène. Donc, plus que la population est homogène, comment est l'individu pour ce caractère? Homozygote. Sera homozygote pour... C'est d'accord où elle est? Pour ce caractère. Ouais. Et pour la couleur des yeux, comment est la population? Hétérogène. Elle est hétérogène. Donc, si la population est hétérogène, comment est l'individu? Hétérozygote. Pour ce caractère. Pour ce caractère. Ah, شيوالي يعطيني génotype. VG plus. Oui, VG plus. زوز بالنسبة لل taille يكونوا homozygotes معناتها هذا VG plus sur VG plus. وهذا VG VG. VG. باهي. Et pour هذا بطبيعته M. Donc بطبيعته M plus M M M M هو قلت لك بطبيعته M. M يعني بطبيعته homozygote M M M M. وهذا il est comment? Hétérozygote. Donc il sera M plus M. M. Ça va فهمتوا؟ Donc c'était M M. علاش؟ M M. M M هذا علاش M M؟ ليه M M علاش مش M plus على M؟ ما هو hétérozygote. على شكون انت؟ على ال femelle ولا ال mâle؟ على ال mâle. ال mâle خاطر هذا c'est un caractère récessif بطبيعته. Marron. Le caractère récessif ديما homozygote. Le caractère récessif. ديما homozygote اي. ديما قاعدة مالك شنو؟ اي c'est bon. وهذا M plus الاشكالية في هذا. Or انا عطيتك. Comment sont les individus? Ils sont hétérozygotes. Ah, hétérozygotes. ما est-ce que عندي مشكلة في ال récessif الأولاد؟ لا. عمري ما نكون عندي مشكلة في ال récessif، علاش؟ مهما كان. كيفاش تكتب؟ كي تقول récessif obligatoirement شو تقول؟ كي تقول récessif homozygote. أي شخص récessif راه obligatoirement il est comment؟ Homozygote. Il est homozygote ما فيهاش لا شك ولا اختلاف. قاعدة. Donc ال récessif ما عنديش معاه مشكلة. المشكلة مع شكون؟ Dominant. مع ال dominant كيما ينجم يكون كيفاه؟ Hétérozygote ولا homozygote؟ Homozygote ولا hétérozygote. باهي وانا شنو قلت كي عملت démonstration؟ Hétérozygote. Hétérozygote. هكا واضح؟ واضح. Et j'ai terminé. Oui madame. ال série هذه فماش حتى إشكالية؟ Mais l'esprit de cet exercice, c'était de démontrer que le linkage absolu, c'est un cas particulier de linkage partiel. اه باش نوريها لكم. هات عادوا خذوا le troisième, le deuxième croisement. ما خدمناه قبليك بال absolument lié ولا لا؟ بال un demi تذكروا ولا لا؟ هاي اوس باش نخدموا تو. اوس باش نخدموا بال partiel او باش نعملوا هو بيدو. ال parent شكونو؟ F1. On F2. croise des individus F1 entre eux في هذاك هاك ولا؟ وال F1 شقيناه احنا قبليك؟ لقيناه VG plus M plus fois VG plus M VG plus M plus. Donc واحد femelle وواحد mâle. شنو هما les génotypes نتاعهم؟ لقيناهم الزوز، لقيناهم يظهرلي VG plus M sur VG. VG M plus. ها هيك كان صدقني ربي. اي. خلينا نرجع فيسا خلينا نشوف باش ما نغلطوش. اي مدام هكاك. Voilà هكاك. VG باش plus نخدمو. M و VG M plus. اه باش نخدمه لكم هكا تتشوف، وهذا يكون VG plus M sur VG M plus. تو باش نخدمو باش نوريك اللي l'absolument lié هو un cas particulier de partiel. باش نخدمو بال partiel، اش معناتها نخدمو بال partiel؟ اش باش ندخل؟ معناها فما ال brassage. Voilà. ال femelle تعمل ولا ما تعملش؟ اي. Donc نجي ال correcteur نقول راهي باش تعمل méiose، وفي ال méiose هذيك باش تعمل un crossing Présence de crossing over. Over. Donc qu'est-ce que j'obtiens? Combien de gamètes? 4. آه سميهم لي هذوما اللي هكا كيف نهم. 4 types de Parentaux. Donc VG plus M parentaux. VG M M plus. VG M هما des plus. Gamètes Parentaux. Parentaux. Donc ال proportion نتاعهم 3 moins P sur 1 moins P Un sur moins P 2 sur 2. 1 moins P sur 2. واللي هكا شي تسميو؟ Recombiné. Donc VG VGM. M plus VG M. M. هذوما des gamètes كيف هما؟ Recombiné. Combiné. Recombiné. Recombiné. معناتها قداش؟ P sur 2. P sur 2. 2 P sur 2. Le mâle شنو نقولوا ال correcteur؟ نقولوا يا correcteur راهو ال mâle زاد يعمل une Méiose أما ولكن. Crossing over. Absence Donc crossing over. De crossing over هاكا ليه؟ Donc Oui. باش يعطي الاولاد؟ زوز gamètes parentaux. باش يعطيك un demi VG plus M. VG plus M و un demi VG M plus. باهي هاو باش نعملوا l'échiquier، هاو باش تقتنع تو. لهنا باش نحط mâle F1 ولهنا باش نحط Femelle F. Femelle. Donc لهنا باش تحط 1 moins P sur 2, 1 moins P sur 2, P P sur sur 2. 2, P sur 2. وهنا باش تحط مدام. Un demi, un demi. هاكا ليه؟ بلاي سؤال مدام لا. Oui. مش حاطين احنا وقتها في ال résumé المرة الأخرى ال un moins P sur deux نعملوهم معناها نستعملوهم في ال test cross؟ لا، في l'encage partiel مهما كان. اي في l'encage partiel. ليه، هذوكم les phénotypes مش les gamètes de phénotypes majoritaires. كيف قلنا deux majoritaires parentaux phénotypes هذاك مش gamètes. ما خاطر الاخر يعمل fois 1، ما اللي معاه باش يكون يعمل fois 1. Donc شو يقعدوا هذوكم les proportions تاع ال phénotype. اي واضح مدام، merci. 1 moins P sur 2, VG plus M ou VG M M plus. Plus M plus. Ou P sur 2, VG plus M VG plus ou VG M. ولهنا VG شو يكون؟ VG plus VG M. Plus M VG M plus. آه. كل case قداش؟ هذه قداش تولي؟ هذه بتولي 1 moins P sur 4. وهذه 1 moins P sur 4. Sur 4. وهذه P sur 4. وهذه P P sur sur 4. 4. كلهم هكاك. Ça va jusque là? Oui madame. اه يا سيدي تو نعملوا les génotypes دقيقة. VG M. VG plus M. Alors استنى ناخذ لون ما استعملتوش لون باهي هذا مدام. نكتبوا tout ال phénotype. VG plus VG plus تعطيك VG plus. VG M plus M. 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 VG plus VG. VG plus M VG plus. Plus M M plus. Plus M. M plus. M plus. VG plus VG plus. VG VG plus. Plus M. M plus M. M plus. VG plus VG. VG plus. VG plus. M M. M. B. VG plus VG. VG plus. VG plus. M plus M. M M plus. VG VG. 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 M plus M plus. M plus. M plus. VG VG plus VG. VG plus. VG plus. M plus. M plus M plus. M plus. M plus. VG VG. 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 M plus M. M plus. ب. قداش عندي من case فيها VG plus M plus؟ 3. 3. 3. عندك واحدة، اثنين، ثلاثة، 4. 4. عندك 1 moins P sur 4 plus 1 moins P sur 4 P sur 4 plus plus 1 moins P 1 moins P sur 4 plus P sur 4. باهي. هذا وهذا يتنحى، هذا وهذا يتنحى، هكا ليه؟ مقتنعين ولا؟ أي. 1 plus 1 2. 2 sur 4, ça fait combien؟ 1 demi. 1 demi. مش اللي قلنا قبليكا؟ أي. قداش عندك من case فيها VG M plus؟ VG M plus. عندك واحدة؟ 2. وعندك واحدة 1 moins P sur 4 plus P sur 2. P sur 4. P sur 4. P تتنحى ولا ايه؟ Oui. قداش لقيت؟ Un quart. قداش عندك من case فيها VG plus M؟ زوز. هذه وهذه معناتها 1 moins P sur 4 sur 4 plus P sur 4. تتنحى ال P ولا ايه؟ أي un quart. قداش قعدت؟ هاكا تخدم بال absolu بال partiel. Donc اقتنعت؟ يعني l'absolument lié تخدم بال partiellement lié. اقتنعتوا توا؟ Oui madame. Donc كي تلقى exercice توا باش تفهمني خير، باش نعاود اللي قلته قبيلي كما توا باش تفهمني خير. كي تلقى exercice فيه 3 croisements، واحد منهم زوز، معناتها واحد منهم بو 3 وواحد منهم بو 4، وما يسالكش الاسئله هذوما، طول يقول لك interpréter باش تخدم. Linkage partiel. علاش؟ خاطر ريت l'absolument يتخدم بال partiel، ال partiel ما يتخدمش بال absolument lié. فهمتوني؟ ايوه. اما لا تقول اما تولي لا تقول لا partiellement ولا totalement، تقول lié. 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 اما باش تخدم partiellement. Voilà. فهمناها؟ Oui. هذا l'exercice ياسر يعجبني خاطر يحط يوريك شنو معناتها. رد بالك راهو finalement كل شيء تخدم بال partiel. ال partiel عنده الاولويه عليهم الكل. Déjà فما برشا اساتذه l'absolument lié ما يقريش، يقول لك مش لازم. واضح؟ Oui madame. Voilà. نتعداو ال série اللي من بعدها. ما وصلتكمش ال série ولا كيفاه الاولاد؟ وصلت مدام. هاي ما شبيهم. كيفاش تعملوا لي rappel في ال groupe خنشوفها؟ نصورها لك معناها. Juste معناها كي تشوف لي ال message واعمل لي عليه répondre باش نجم نشوف. هاي exercice numéro 1. استنى. C'est bon, merci. هاي نبداو. Le croisement de drosophiles aux soies longues C+ et à corps gris N+, avec des drosophiles à soie courte C et à corps noir N, a donné une F1 composée de soie longue et à corps gris. La génération F2 a donné. On attaque donc les résultats. Dominance, كيفاش نعمل؟ قال لك interpréter. كيفاش عملتوا ال dominance؟ قلنا ديما اش نعملوا؟ رجعوا sous forme de plan. شكون les parents الاولاد؟ هاي مع بعض. Parents. اللي بعد قولوا ذكروني باش نوريكم فاست la race pure. ذكروني drosophile فازا خاطر نجيكم في ال devoir نتاع ال race pure. كي نكملوا هذا قولوا المدام شنو حكايه ال race pure. باهي مدام. OK. هاي parents شكون؟ Drosophile longue et corps gris. Soie longue et corps gris. Gris. باهي. Fois soie courte et corps Noir. noir. شعطاك؟ عطاك F1. F1 100%. Soie longue. Long et corps Corps. gris. شكون يحب ريت اش معناتها interpréter؟ معناتها عوم في بحرك. شكون يحب يعمل لي هذا؟ Première phrase شنو نخرجوا منها؟ Cas de Cas de di et d'hybridisme. D'hybridisme. ريان هاي. Madame ما خدمتوش. Oralement. On est en train d'étudier l'aspect de La longueur des soies, les soies et هما la les ailes couleur et la couleur. de corps. Alors, on est dans un cas de dihybridisme. Donc, on les deux parents croisés entre eux diffèrent par deux caractères qui sont la longueur des soies et la couleur du corps. Nous sommes donc dans un cas là où les deux di De dihybridisme. De dihybridisme. شنو واحد آخر نقولوا؟ Et les deux caractères sont codés par un gène biallélique. Voilà. Et les deux caractères, صحيت. Deux caractères sont codés par un gène Biallélique. biallélique. Hein? Deuxième phrase الأولاد. شكون يحب Cas de يتكلم؟ هاي ما فماش كان برا. شكون يحب يتكلم؟ نتكلم. هاي يتكلم شكون؟ نهى. نهى هاي. F1 montre une population homogène, d'où la صحيح. première loi de Mendel est vérifiée, qui démontre que la pureté des parents. Très bien. Donc 100% هذيك نبينوا به الأولاد la pureté Des des gamètes. parents. صحيت. Des هاي parents. وبعد نهى ايش عندك؟ Dominance. Très bien. Longue موجودة قبل ولا ليه؟ Oui. أي. Donc caractère كيف هو؟ Parental. Voilà. Parentaux. Gris موجود قبل ولا ليه؟ أي. Donc زوز ما نقولوش طول لأنه هي dominance. نقولوا on a présence de caractère الأولاد Parentaux. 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 ما ديما قلنا caractère parentaux. On est dans quel cas? Dominance On absolue. est dans le cas de la dominance Absolue. absolue. Ouais. Qui Avec- domine qui? Longue domine Longue domine. Courte. Avec longue, domine. Avec Court. longue. Domine. Courte. Courte, مش vestigiale. Et Et Le le gris gris, domine le gris noir. domine noir. domine noir. Noir. شو ولي couple d'allèles؟ C plus. Soit C G C ou N N plus. plus N. N. ديما تاخذ récessif وتزيدوا Plus. plus. plus les dominants. أمورنا واضحة؟ Oui, madame. توا كيفاش تعمل la localisation؟ ال F2. نشوفوا ال F2. شوفوا ال F2. عندنا Alors. 4 عندنا quatre phénotypes في F2. باهي انت déjà عندك 4 phénotypes، شنو اللي تنحيه من بالك؟ انت هكا كتلميذ. Lié totalement. Très bien. خاطر قلت قبلك 4 phénotypes obligatoirement égal bras. Brassage. Voilà. Donc إذا جاك exercice في 4 phénotypes عارفوا راهو في ما ينجمش brassage. يكون ما ينجمش يكون indépendant. Non. هاي كيفاش نعملوا؟ ناخذوا أصغر عدد. Est-ce que c'est 0,06؟ هكا عطاهم لكم pour cent. ثلاثة. Non. Non. فهمتني ولا إيه؟ Madame أصلا حتى كي نشوفوا les pourcentages ما عندناش معناها 4 pourcentages différents ولا 3. ما عاد انت عندك 9 3 3 1 عندك زوز قد قد، اما الزوز قد قد لازم يكونوا هما الوسطانيين، alors que لهنا الزوز قد قد هما الصغار. ريت الزوز قد قد لهنا هما اصغر وحيد، alors que في ال 9 3 3 1 اللي قد قد هما الوسطانيين. الوسطانيين. Donc je تعمل hypothèse 1, les gènes sont indépendants. Est-ce que c'est le cas? Non. Non. Alors, si c'était le cas, شنو تقول؟ Le résultat. On aurait obtenu سنة قبل ساعة نقولوا فما حاجة ما عملناهاش. Le type de croisement. Alors, qu'est-ce qu'on a fait? La génération Autofécondation. عملنا une autofécondation. باهي. باهي. كان جات indépendant رانا قبل لقينا 9 3 3 1. رانا لقينا 9 16e 3 16e. 3 16e, Un tiers. 1 16e, ce qui n'est pas le Le cas. cas. Hypothèse à rejeter. كان جاو les gènes Le cas. Linkage absolu. شنو تقولوا؟ Un quart. On aurait obtenu deux phénotypes. كيف هما؟ Équi. لا مش équiprobable خاطر باش تلقى 3 quarts 1 quart. اما كيف هما؟ Parents. Parentaux. 3 quarts. Parentaux. 1 quart avec absence de recombiner. De recombiner. Est-ce que c'est le cas? Non. Donc hypothèse. شكون اللي سالتني على les hypothèses؟ ها عملنا les hypothèses لهنا. مادام نكتب له هكا في ال devoir ولا نكتب له rédaction؟ اي تكتب له هكا. هكا 9 sur 16. اي من غير ما نقول له كيفاش طلعتها. ليه عاد غلط؟ وقتاش تقول كيفاش طلعتها؟ كي تبدا هي indépendante. كيفاش انت تنجم تطلعها وانت ما عندكش؟ فهمتك. انت توا tu rejettes انت tu es en train de rejeter l'hypothèse. Tu rejettes خاطر les proportions نتاعهم ماهمش هذوما. Madame. Oui. D'accord. كي يقولوا مثال proposer une hypothèse معناها نحط hypothèse واحدة. تحط hypothèse واحدة. اي وكي يقولوا مثال كيف السؤال هذا interpréter résultat معناها نجم نحطوا deux hypothèses معناها كيف هذا. كل شيء في interpréter. Interpréter معناتها تفسروا بالباء والتاء. ميرسي. واضحة؟ اي واضح مدام عايشة. Donc تعمل première ساعة تقول اللي هو type de رد بالك تنسى ما تعطيش le type de croisement قبل ما تعطي les hypothèses. ما تبدا تعطيو les hypothèses نعاودو نقولها ما نبداو نعطيو les hypothèses اللي ما نكونوا عرفنا خاطر انت عندك soit les proportions نتاع ال test cross soit les proportions نتاع le taux fécondation. Donc لازم تقولوا باش نخدم انا. عرفتوا التابلو اللي عملناه؟ اي Voilà, donc il faut faire attention. كي عرفنا le taux fécondation, لا جي 9 3e, 9 16e, 3 16e, 3 16e, 1 16e, ولا linkage absolu, خاطر فيه 4 phénotypes, donc ما في des recombinés. Alors que احنا نحبوا absence de recombinés. Donc le linkage, il est comment? Partiel. Le linkage est partiel. Parfait. وتعمل croisement تاعك من غير ما نعملوا. غير ما نعملوا، خلينا نعملوا حاجات أخرى. Comment tu vas vérifier? ولا نعملوه؟ باش تفهمني. هاي برا نعملوه هاي. هاي توا نعملوا الخدمة génotypique. عملنا drosophile C plus N plus fois CN. هاكا ليه؟ Oui. Fois CN. هاي phénotype هذا شي يكون؟ قلنا ça y est عملنا كل شيء. عملنا ال dominance وعملنا ال localisation. كيفاش تكتب ال génotype؟ C plus C plus N plus. نعملو سنة نعملو على جنب باش كيكا نلقى أكثر بقعة. هاي نعملو لهنا donc C plus N plus fois هاي phénotype. شنو نكتب؟ C plus les parents sont de race pure كل شيء تقال. C plus C N. ولهنا CN CN. خدمة نظيفة. Double homozygote. صحيت. اش باش يعمل؟ Méiose. Méiose. هاي هذه بالطبيعة génotype. باش يعطيو gamètes، قداش يعطيك من gamète؟ واحدة. 100% CN. On est d'accord? Oui. باش يعمل؟ Oui. Fécondation. هاي F1 génotype اش باش يكون؟ CN N C plus C plus. CN. خدمة نظيفة. Double hétérozygote. ب deux phénotypes C plus N plus. بعد شو عملنا؟ عملنا Autofécondation. Donc femelle Autofécondation. C plus N plus. علاش لازم يكون femelle و mâle تو؟ حتى فما خاطر نعرفو. Voilà توا ils sont double hétérozygotes. Donc فما واحد باش يعمل brassage واحد لا. Génotype. C plus N C plus N plus sur CN. وهذا CN C plus N N plus. CN. هذه باش تعمل méiose. زوز باش يعملوا méiose هكا ولا؟ اي. Est-ce qu'ils vont faire la même méiose? Non. ال femelle باش تعمل méiose. Avec brassage. Avec un crossing. Avec. وال mâle باش يعمل une méiose Absence avec de absence De crossing over. De crossing over. هكا ولا؟ Oui. هاي la Oui. femelle باش تعطيك الاولاد. Quatre types de Quatre types de gamètes. باش تعطيك هكا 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 هاي اللي هكا شو اسمه؟ Parentaux. Parentaux. هاي بالله عليه. C C N plus N plus. C plus N plus. C N. C N هذوما شو يتسماو؟ Parentaux. Gamètes Gamètes parentaux. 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 باهي باش يعمل C C N C plus. Plus N N و C و N C N plus. Plus. هذوما شو يتسماو؟ Gamètes recombinés. Gamètes recombinés. هاي اعطي les proportions. A moins P A sur moins 2. P sur 1 moins 2. P sur 2. 1 moins A P moins sur P sur 2. P sur 2. P P sur sur 2. باهي le mâle شكون باش يعطيك؟ Deux 2. parentaux. 2. يعطيك علاش؟ خاطر ما يعملش crossing. Non, je Deux. crossing over. Donc يعطيك un demi C plus N plus وباش يعطيك un demi. C N. هاي اش باش يعمل؟ Fécondation. باش يعملوا la Fécondation. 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 Échiquier. Fécondation. Tableau L'échiquier. d'échiquier. Rencontre نعملوا un échiquier. Tableau de rencontre de gamètes. Échiquier de rencontre des gamètes. Des gamètes. Échiquier de هيعملوا عليها les gamètes هنا gamète femelle ولهنا gamète mâle. Gamètes mâle. Alors Gamètes femelle عندها أربعة مثلا. عندها أربعة عندها 1 moins P sur 2 C plus 1 N moins P plus sur وعندها 1 moins P sur 2 C C. N 2. N. وعندها P sur 2 C C plus plus N N plus 1 N. وعندها P sur 2 Sur C 2. C N N. plus C N. وال mâle عنده 1 demi C plus N plus Plus و 1 C demi N. C N. هاي N. كل case قداش؟ 1 moins P sur 4. 1 moins هذا P 1 sur moins P P sur 4. Sur 4 هذا 1 moins P P sur 4. Sur sur 4. 4 هذا P sur 4. P P sur sur 4. 4 هذه P P sur P sur sur 4 4. وهذا 1 1 moins moins P 1 sur moins 4. P sur 4 4. 1 1 moins P moins sur P 4. Sur 4 P sur 4. 1 P sur 4 P P sur sur P 4. sur 4 un 4. Génotype. C plus N C plus. Plus N plus. هذا C plus N N plus. Plus من غير ما N نكتب plus. Génotype خاطر وهذا C plus N C plus. Plus N plus. كلهم C plus N و plus علاش؟ C plus. خاطر هذا خاطر dominant. ال dominant. Oui. هاي C plus N plus sur CN. C N plus N C plus plus. N plus. CN sur CN. CN. C N C N. CN. C N. C C plus N. Plus C N. Plus N sur CN. C C plus plus N. N. عندكم تعرفوا و مجاز الباب؟ والله. قاعد الطب. هاني تصب احنا في تونس جماعة اللي مش في تونس مجاز الباب وكيف زينب عندكم البارح تعرفوا؟ البارح صبت معناها الليل كامل presque ما تو ما احنا مصلي على النبي. لا احنا البارح بالعكس. نسيتش نقرا مدام قعدت ريت راقدة في محلاها السرير. ركشة في الدار. احنا c'est déjà طلعت الشمس احنا اليوم. Ah bon حتى انا والله قبلك طلعت طلعت. معايا توا غيمت اما تو ما يا نعرفش ربي معناها تغيثنا انا نفرح بال المطر. والله بالحق عنا برشا على المطر معناها على oui. Vu كيف هك. والله واحد تتوحشها C أي. Plus C N plus sur C N. C N plus. C N plus. قداش عنا من case فيها C plus N plus؟ قداش؟ واحدة. Cinq. أربعة. Cinq. سنة Cinq. واحدة اثنين ثلاثة ثلاثة. أربعة أربعة. خمسة. خمسة. باهي. خمسة. ثلاثة منهم en fonction de شنو؟ Un Un moins moins P P sur sur 4. quatre. Donc نوليو نعملو 3 fois Fois un moins 1 P moins sur P quatre. Sur 4 هاك ولا؟ Ouais, Oui. plus deux Plus fois 2 Deux fois P sur combien? quatre. معناها P P sur sur quatre. 2. P sur 2. P sur P 4. Sur P sur أي ما quatre. طلع مع 2 تولي P sur 2. آه. ليه 2 fois بشوية 2 fois P sur 4 تولي 3 moins 3P plus 2P كلها Sur sur quatre. 4 معناتها 3 moins P sur 4. واضح؟ Oui. باهي قداش عندك من case فيها C N؟ Une seule case. En fonction de 1 moins P Sur sur 4. 4. Sur quatre. قداش عندك من case فيها C plus N؟ P sur quatre. P sur 4. هذه C plus N P sur 4. وقداش عندك من case فيها C N plus؟ P sur P 4. Sur quatre. باهي. هو عطاك. Des P وعطاك des pourcentages. نحسبوا هذيك بك ال carte. Voilà. عطاك شي carte factorielle. Oui. هاي احنا شو عندنا؟ P égale à combien? P, c'est la 10. Distance. P en pourcent ou distance en centimorgan. Donc, هذا c'est quel couple d'allèles هذا؟ CN معناتها احنا هنا ال P نتاعي قداش؟ 12. 12. D égale à 12 معناتها distance égale 12 centimorgans. Donc P égale à combien? 0 égale à 12 pour cent. معناتها 0,12. هات نشوفوها صحيحة ولا لا. ناخذوا P sur 4 معناتها 0,12 divisé par 4. عام calculatrice قداش تلقى؟ 0,12 sur 4. 0,03. اللي هي fois 100 معناتها 3%. هذاك اللي لقيناه ولا لا؟ Oui. Donc vérifier ولا لا؟ Vérifier. هات نعملوا بال 1 moins P sur 4. 3 moins P sur 4. اعمل 3 moins 0,12 divisé par 4. 0,72. 0,72. Oui, وقال لك 72. 72. Voilà. هكاك تعمل la vérification تاعك. Et اللي خدمناه كله يعتبر صحيح. هاي ça va jusque-là؟ Oui. انا حاجتي بالسؤال اللي من بعده. ترى اقراو السؤال اللي من بعده اش قالك؟ قالك quel croisement doit-on réaliser pour obtenir la carte factorielle ci-contre؟ يعني انت tu vas proposer des croisements باش يعطيك ال carte factorielle هذه. شنو هما les croisements؟ او باش نعطي لك من الاخر. À chaque fois انه يطلب منك انك tu proposes un croisement. كل ما يقول لك proposer un croisement. Quel croisement tu proposes? وعلاش؟ Indépendant. Proposeras un crossing over. Over. Pourquoi? Et surtout كي يبدا un exercice de drosophile. Hein? كي يبدا un exercice موش de drosophile ولا شنو؟ علاش on propose toujours un test cross? Surtout si ce n'est pas un exercice de drosophile. Pour éviter quoi? Pour éviter les P au carré. خاطر كان تاخذ مثلا نعرفش انا un animal qui fait زوز يعملوا brassage باش تلقى 1 moins P sur 2 1 moins P sur 2 P sur 2 P sur 2 في جهه والاخر كيف كيف كي تجي تعمل les multiplications اش باش تلقى؟ تفهموا فيه ولا؟ اي ريت مثلا كان جا هذا مو هذا ما يعملش هذا في ال drosophile مو هذا ما يعملش donc على ذيك لقينا un demi un demi. كان جاو زوز يعملوا des brassages لهنا تولي تلقى مش تلقى 1 moins P sur 2 1 moins P sur 2 P sur 2 هكا ولا؟ انت هذه احنا كيفاش نلقاوها احنا هذه؟ مش نضربوا هذا في هذا؟ باش تراسيلك تضرب هذا في هذا. يوليش بال carré. اي. Donc pour éviter tout problème on propose toujours معناها نعم؟ معناها ليه ما فهمتنيش؟ ريت السؤال قال لك انت اعطيني un croisement اللي تطبق عليه ال carte factorielle هذه. واضح ولا ليه؟ عطاك carte factorielle، attends باش نعاود نصورها لهنا، carte factorielle. ما فهمتكش مدام الحقيقة. باش نعاود نفسرها. هذا قلنا 12 وهذا قلنا 24. باهي، عطاكش ال carte factorielle هذه. قال لك اعطيني des croisements اللي كي معناتها كي تخدمهم ال résultat نتاعهم c'est une carte factorielle. خاطر احنا c'est quoi le خاطر احنا c'est quoi le but de la génétique؟ C'est de localiser les gènes, c'est de positionner les gènes. هاك ولا؟ Oui madame. شو معناتها ils sont liés ولا ils sont indépendants؟ معناتها محطوطين على نفس الكروموزوم ولا مش محطوطين على نفس. C'est ça le but de la génétique. Oui. باهي. هو قال لك انا عطيتك ال carte factorielle هذه، عمل les croisements معناتها باش تخدم العكس، في عوض يعطيك هو ال croisement وانت تلقى ال localisation، هو عطاك ال localisation وانت باش تعطيه ال croisement اللي يمشي معاه. فهمت؟ ما تخدم لك لهنا بالمقلوب. ايوه. باهي، احنا déjà ال croisement الاولاني اللي عطاهولنا il correspond à quelle partie de la carte factorielle؟ بين ال P وال N هذيك. هذاك هذا c'est le croisement de l'exercice. هذا c'est le croisement de l'exercice. On peut proposer combien d'autres croisements? Deux ولا Deux. Un. Deux. Deux. Croisement. ما بين شكون وشكون؟ بين ال C وال B ولا ما بين B ال B وال N. plus B C plus C C و B plus وإلا B ما بين و N plus N. B plus B. و N نعاود plus N. نعاود. احنا في العادة الأولاد يعطيك croisement وانت تلوج ال localisation، ما هكا ولا لا؟ شو معناتها ils sont liés hypothèse؟ شنو قاعدين نلوجوا؟ مش نلوجوا على localisation؟ Oui. باهي. المرة هذه شو عمل؟ عطانا ال localisation. عطاك الدنيا الكل وقال لك انت اعطيني croisement، انت اعطيني croisement اللي كان تخدمه تلقى ال carte factorielle هذه. Je peux proposer combien de croisements؟ هما ثلاثة en tout. Croisement يبين لك العلاقة ما بين C plus C و N plus N. Croisement يبين لك العلاقة ما بين B plus B C plus N. و croisement يبين لك العلاقة ما بين B plus B et N plus N. Est-ce que vous êtes d'accord? Oui. Oui, madame. أنا اش قلت لكم؟ قلت لكم à chaque fois qu'on vous pose cette question, qu'est-ce que vous proposez انتم؟ Un test؟ Test cross. علاش test cross؟ شنو هي ميزته ال test cross؟ واحد منهم il est comment؟ Double récessif. Double récessif قداش يعطيك من gamète؟ Un seul Un seul type de gamète. يعطيك un seul type، معناتها ça va t'éviter les carrés. فهمتوني ولا؟ Ah, oui, madame, oui. ايه تو نجربوا. اعطيني un croisement، un test cross ما بين ال B plus B وال C plus C. اعطيني un test cross ترى. B plus C plus fois BC. Fois BC. هكا ولا؟ باهي. هذايا تاخذوا double hétérozygote في ال programme نتاعنا ديما. اعطيني génotype نتاعو شو يكون؟ B plus C plus sur B plus C plus. والا B plus B plus C plus en cis ولا en trans كيما تحب. هذوما الزوز ce sont des doubles Hétérozygote. اما يا اما ال dominant مع بعض وال récessif ولا كعبه بكعبه. اي ولا أي. عملنا المره اللي فاتت هذاك. أي. Donc شو يولي B plus C plus fois BC. باهي. Génotype ناخذو en cis هاك، وهذا شو يكون؟ BC sur BC. BC BC. باهي. Sachant que هذه la femelle وهذايا quand tu proposes un croisement ديما تقول انه ال mâle وال femelle، surtout في ال drosophile. علاش؟ خاطر ال mâle ما يعملش crossing. خاطر ال mâle ما يعملش Voilà. crossing. Donc لازم تقول هاي la femelle تقول correcteur راهي باش تعمل méiose، وفي ال méiose باش تعمل Crossing تعمل over. Un crossing over. Over. هاك ولا؟ Oui. باهي. اش باش تعطيك؟ C Quatre plus types de Deux gamètes. باش gamètes تعطيك parentaux. B plus C plus. اش باش تعطيك؟ BC. BC. BC هاك ولا؟ Oui. Oui. هذوما شو يكونوا؟ شنو نوعهم؟ Gamètes parentaux. شو يكونوا des gamètes parentaux. قداش؟ Un moins Un moins P P sur sur deux. Un moins P sur deux. ها شنو واحد اخر؟ تعطينا deux gamètes B recombinés. Plus C و B C plus. B C plus. C plus. شو اسمهم هذوما؟ Gamètes Gamètes recombinés. recombinés. هذوما les gamètes Recombinés. Recombinés قداش؟ P sur deux. P sur deux. باهي. وهذا شو يعطيك؟ Un seul type de gamète اللي هي ها parentaux. BC هاك ولا؟ Oui. باهي. كيش تعمل انت l'échiquier؟ Femelle ولا هنا يعطينا ال mâle؟ ذوكم باش Un يعطيك moins P نفس sur يعني باش يعطيك 1 moins P sur 2 BC plus. فهمتوني ولا؟ Oui. Oui. باش يعطيك 1 moins P sur 2 B C وباش يعطيك P sur P 2 sur 2. B plus C وباش يعطيك P sur 2 B B C C plus. plus. ايه انت عمري ما خذيت انا croisement بال P. ال P باش تعوضها بال distance. اللي هي قداش؟ هذيك بال 0,2. 0,24%. بال 24%. Ah oui. معناتها شنو هو ال croisement que tu as proposé انت؟ تولي تقول je propose un test cross وشي يوليو les valeurs ما تخليهمش en fonction de P. عوض ال P بال valeur هاي 1 moins P sur 2 نتاع 24، معناتها 1 moins 0,24 divisé par 2 قداش؟ 1 moins 0,24 divisé par 2 قداش لقيتو؟ جينا 0,38. Donc باش تقول له. تعمل هكا تقول croisement هذا وفي عوض تكتب هكا باش تكتب هكا باش تكتب 38% B plus C plus 38% BC 12% B plus C 12%. 12% B C plus. هكا tu as proposé un croisement. اي مدام وال B plus C وال BC plus ما نعملهاش زاد test شنو؟ cross. أنا ما هو double hétérozygote ولا؟ ها على أنا وتحكي أنت. على ال femelle مش عندها deux معناها génotypes. أنا خرجنا les gamètes. على هذا ليه تعمل هذا وإلا هذا؟ أنت تختار. فهمتك، مش نعملهم الزوز. ليه قلت لك لازم تكتبهم de deux façons. فهمتك. إذا فهمتني ما عمل لي le dernier croisement. نعوض لك donc لهنا B plus B C plus C N plus N. هذا 24 وهذا 12. أنا تحبوا تعملوه شكون اللي ناقص؟ أنا اللي قاعد B plus B وال N plus N. Donc tu vas proposer un croisement بين B plus B و N N plus N. أنا أنتم ملوا وأنا نكتب. ديما شنو qu'est-ce qu'on propose؟ Test cross. Test cross. نمشي. On propose de لا من عليا طول. B plus B plus N plus N plus BN و BN. BN. أنا ناخذها femelle. هذيك B plus. Est-ce que c'est intéressant إني ناخذ ال femelle BN وهذا ال mâle؟ لا. Est-ce que باش تخدم لي بال P؟ Non. إذا هذا mâle يتخدم لي بال P ولا لا؟ لا. Voilà donc un demi un demi. Alors كان لازم نخرج ال P علاش؟ على ال distance. ال distance. امشي. B plus N plus و B على BN. هذا ال génotype. هاي BN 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 BN. اش باش يعمل؟ واحد méiose. Méiose avec crossing over ou méiose absence de crossing over. و méiose باهي. هاي هذا باش يعطيك B plus N plus BN BM. هذوما شكون؟ Gamètes parentaux. Gamètes parentaux. قداش؟ 1 moins P sur 2 sur 2. هاي B plus B plus N P sur و 2. BN plus BN plus. Gamètes combinés. قداش؟ P sur 2. P sur 2 P sur 2. هذا اش يعطي؟ BN. Un seul type de gamète BN. هاي اش يعمل؟ Échiquier. Fécondation. Fécondation. نعملوا l'échi L'échiquier. Donc لهنا باش تلقى 1 moins P sur 2, 1 moins P sur 2, P sur 2, P sur 2. ولهنا 1 demi. Allez, مش 1 demi, 1. Donc لهنا باش تلقى؟ باش تلقى moins P sur 2. N plus. فهمتوني شنو نقصد؟ أي. ولهنا BN ولهنا B plus N ولهنا B. هاي شنو هما باش تكتب هكا اما شنو هما les résultats؟ B plus N plus. هاي 1 moins P sur 2. ال P قداش ناخذها؟ 0,63. 0,36. ناخذها 24 plus 12 صحيح. Donc قداش لقيتو؟ 32%. تلقاها 32%. و BN 32%. و B plus N 18%. و BN plus 18%. 18%. Voilà, هذاك معناتها proposer un croisement. واضح؟ Oui, madame, c'est clair. Ça va؟ أنا تعرف qu'est-ce que je propose؟ أنا قلت في عوض قريكم في السلاعة تحبوش تعملوا séance باثنين قبل devoir كم؟ عندي نهار اثنين. نهار اثنين. أنا نهار ثلاثة. حط في بالي ليه ما هكاك خسارة. حبيت قلت نسحب الناس الكل كيما الباك خاطر احنا بالثلاث زاده. حتى احنا نهار الثلاث. Régional maths physique يا اخي بعضهم على بعضهم. في بالي باش نكمل لكم série ثالثة وتوليو تجنجلوا في ال génétique. اي تحس ال génétique معناها كل exercice فيه كل exercice يحكي على حاجة. اي ما يتشدش. هاي exercice 2. ما كملناش بعث لنا ال correction madame. ليه مش حكايه مدام. Correction، حكايه لازمني نفسر، ما عنديش correction تاع génétique، génétique ما فيهاش. لا، ال correction تاع ال procréation madame، série ثانية. ما عندكمش؟ لا، هبطت كان الأولى كهو. باهي، خاطر كملنا نحن ال procréation. لا، وقتها احنا صلحنا l'exercice الثاني وبقى l'exercice الثالث وتعديل ال génétique. لا، ما في بالي فما série باش نخليها في السلاعه، قلنا باش نكملوها، راه فما série راني خليتها للسلاعه. اي. في غلط. بالي série الثالثه. ثالثة فما، اي. الثالثه باش نكملوها في السلاعه. اي، اما série ثانية ما فماش correction بتاعها. باهي، تو ما نعلق نقول مريم، OK. باهي، عايشك madame، merci. Exercice 2 توا. Alors، هاي توا هذا باش تخدموا وحدكم، انا عطيتكم pratiquement كل شيء. فما الحفصه هذه، هذه حلوه هذه وبتاع ال race pure باش نقولها لكم، و normalement تلقوها. On croise deux races pures de drosophiles, l'une à corps gris et soie courte, l'autre à corps noir et soie normale. Les individus F1 obtenus sont tous homogènes. Le croisement des individus F1 entre eux donne une génération F2 composée de. Interpréter les résultats. Donc, شنو أول حاجة لازم نعملوها سي على الأولاد؟ الحكاية دي. نجيب. ها احنا اش عندنا؟ عندنا gris. Les deux. استنى، عندك gris و soie courte fois noir ou soie normale. شعطاك؟ عطاك 100%. F1. I don't know. شنو نعمل؟ Déjà قال لي هما ياسين. Race pure. ياسين، حاب يتكلم؟ ما جاش اليوم ياسين. باهي، ريان مالا يظهر لي. Alors les deux parents بعضنا Sont de race pure. Sont de ليه؟ Race pure. ليه؟ Diffèrent par deux Diffèrent par deux caractères. Diffèrent par deux caractères, la couleur du corps et la longueur des soies. On est dans quel cas? Cas de liaison. Ouais, avec Codé de avec chaque caractère est codé Codé par par un gène biallélique. Ben, Biallélique. 100%. شنو تبين؟ Dominance absolue. Population. معناها لا، 100% dominance Homogène. absolue. Race باين؟ pure. Population homogène, donc, Homogène. après la première que- loi de Mendel, la pureté Des parents. Des gamètes. des Des parents. parents. ده déjà قال لي هو race pure. ايه ليه juste أي. عملتها برك. كيفاش مسنسين نخرجوا la dominance؟ كيفاش مسنسين؟ كي يعطينا معناها 100% يعطينا F1. Caractère معاه، معناها شنو طلع؟ عطينا F1. والمرة هذه ما عطانيش. عطانا F2. فهمتني ولا لا ساعة؟ Oui. توا التلميذ يقول لك سنة سنة وين المعلومة اللي ما normalement أنا نخرج منها ال dominance كيما يعطيكش. Oui. اي، كمل. كيما يعطيكش les populations، وين تعمل؟ وين تعمل؟ وين تمشي؟ تمشي Deuxième ل Condition. F2 F2. Et tu calcules caractère par caractère. هاو كيفاش تعمل. Donc نعاود، احنا مسنسين يقول لك on obtient en F1 هاك الحاجة وهاك الحاجة. نقولوا caractère parental dominance absolue، وكان مش caractère parental نقولوا Codominance. Codominance. باهي. انا لاني ما عنديش اي معلومة. لا. Donc وين نمشي؟ نمشي ل F2. باهي، ال F2 شنو نعمل؟ نعمل Caractère calcul par caractère. نرجعوا monohybridisme، فهمتوني؟ Oui. نعملوا calcul caractère par caractère. On est d'accord? هات نجرب. On va prendre le cas de la couleur du Oui. corps. Couleur du corps. قداش باش تعمل؟ Gris. Gris قداش تلقاه؟ 750. تلقى 500 plus 250. 250 على 1000. معناتها باش تلقى 75%. Ça te rappelle quelle proportion? 3 quarts. 3 quarts. نعملو noir. عمل l'application numérique. 250. تعمل 250 divisé par 250. معناتها c'est 25%. 25%. بالطبيعة ديما fois 100. 25%. Un quart. Ça vous rappelle un quart. Donc شنو تقول هنا؟ تقول les proportions obtenues، هذه اللي قبليك البنوته قالت لي وقتاش نقولها. تقول les proportions 3 quarts 1 quart correspondent à la Dominance. Absolu de Absolue dans le cas de monohybridisme. Dans le cas là où de mono à coller de monohybridisme avec 3/4 phénotype dominant et un quart phénotype. Donc qui domine qui? Gris domine noir. Ah, tout comment vous faites? Oui. Oui, voilà. Voilà, donc grand G, petit n. Ah, tout. Oui. كيف كيف باش تعمل normal. قداش تلقى 75% normal ou 25% courte. Donc qui domine qui? Normal domine courte. فهمتوا ال rédaction كيفاش تعمل؟ Donc je récapitule. أول حاجة شنو تغزر الأولاد؟ شوف ال F1 عندي ولا؟ شوف ال F1 باهي ما لقيتش ال F1 مش ال F2. نتعدى لل F2. نتعدى لل F2 ونعمل calcul caractère par caractère. شنو هما الاولاد les proportions اللي ينفعوني؟ 3/4 1/4 والا 1/4 1/4 1/2. كان لقيت 1/4 1/4 1/2 انا وين؟ Codominance. Voilà. اما ساعات تلقى 1/2 1/2. هاي شنو نعملوا وقتها؟ فهمتوني توا؟ كي تلقى calcul ساعات تلقى calcul بال calcul باش تلقى 1/2 1/2. Test cross. لا شوف عمرك ما تجبد على test cross قبل ما تعمل dominance. Logique ولا مش logique؟ اي. شنو معناتها un test cross؟ اعطيني définition على انت test cross. نطلعوا génotype. لا شو معناتها un test؟ اي c'est un croisement بين شكون وشكون؟ واحد dominant والاخر double récessif. اي وانت عندك الحق تقول double récessif وانت ما تعرفش ال dominance. لا. Donc ça n'a pas de sens. Donc on ne parle jamais de test cross avant d'avoir traité la dominance. مالا كيفاش تعمل؟ باش نعطيك exemple d'exercice. باش يقول لك on croise un individu, je dis n'importe quoi, un individu, voilà, une drosophile, on croise une drosophile à corps gris et yeux clairs avec un mâle pur à corps noir et yeux foncés. On obtient une F1 que l'on croise entre elles pour obtenir une F2 suivante. ويقول لك مثلا gris clair, gris foncé, استنى شنو قلت له الاخر هنا؟ Noir clair, noir foncé. باش يلقى 280 مثلا 278 282 و 277. ال méthode الاولى قلنا شنو نلوج؟ على F1 كانها معناها عندنا الوحدين. Est-ce que عندي F1؟ لا ما عطانيش حتى. باش نعطيك ريت تعمل démarche اللي نقول لك عليها. Est-ce que فما F1؟ Non. Non. Donc نتعدى ال méthode الثانيه. Je calcule caractère par caractère. قداش باش تلقى؟ باش تلقى 1/2 1/2. Donc لا نفعت معايا لا ال F1 ولا ال calcul. ماذا؟ مالا شنو نعمل؟ الجواب في ال données. هاي نخليكم تخموه. عطانا un mâle pur madame غادي. اي معناها homozygote. اي معناها ماشي في الثنية صحيحة راك يا براءة. عندي la notion de إيه. Pur. Pureté. شمعناتها un individu pur؟ معناها homozygote. Très bien. معناتها كي يقول لك pur معناتها individu الأولاد Homozygote. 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 شو معناتها؟ معناها Un seul type de homo gamète. معناتها il homogène. ne donne Un seul Un seul type de gamète. Qu'un seul type de gamète. Gamète. هكا ليه؟ Oui. Donc شو يعطي الأولاد الكل؟ ما les parents أولاده تورثوا من معناتها يورثوا من عند les parents هكا ليه؟ Oui. هو شو نجم يعطي لأولاده الكل؟ Noir. يعطي Donc, noir étant ou de le race foncé. pure, donc il ne présente que l'allèle noir. Donc, tous ces enfants vont hériter Noir. L'allèle noir. un allèle noir. سامحني, l'allèle noir يجي لهنا. Si noir était dominant, راهم الكل noir. راهم كل noir. Or, il y a apparition du Gris. phénotype gris. Gris. Donc, ce phénotype gris a forcément un allèle gris et un allèle noir. Noir. Gris, il est gris ou noir qu'il a hérité de son père. Or, qui est-ce qui est apparu؟ Gris. Gris. فهمت كيفاش تعمل؟ Tu raisonnes بكلمة pur. Pur. اه شكون يعمل ال raisonnement بال clair باش نشوفكم فهمتوا بال foncé. شنو نجم يعطي لاولاد الكل؟ Foncé. Donc Foncé. tous ces enfants, tous ces descendants معناها héritent l'allèle foncé. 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 Si foncé était dominant, معناها فماش كلهم foncé. راهم كلهم foncé. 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 Or شنو ظهر؟ Clair. Clair. Donc ce phénotype clair, comment il s'écrit؟ Il Clair s'écrit ou clair foncé. à la foncée. Foncé. Or, qui s'est exprimé؟ Clair. Clair. Ah, فهمتوا comment vous faites؟ Oui. Oui. معناها double récessif يطلع الماء. Ah, باش تطلع double récessif وباش يطلع un test cross croisement. أيوة. واضح ولا لا؟ Oui, madame. فهمتوني بالباهي؟ Donc هذوما les Oui. Trois méthodes, ما فماش méthode اخرى. يا اما تعمل F1 هاو عطيتهم لكم الكل، يا اما تعمل ال calcul caractère par Caractère. Caractère، يا اما تمشي لل notion de race De race pure. De race pure. واضح؟ Oui. بالباهي؟ Oui, أي. madame. هاي donc احنا وين وصلنا؟ تو عملنا ال dominance. باهي هاي on est dans quelle localisation؟ هاي كيما قبيليك هاي. قداش فيه من واحد هو؟ Trois. ثلاثة. Trois. باهي ترى كملوا l'exercice وبعد فيش تلقى D3 قداش فيه من phénotype؟ Deux, Quatre. trois, quatre phénotypes. Donc اش باش تقول انت تو في ال localisation؟ Lié. Et Lié. Voilà, لا تقول لا partiellement. لا لا. Totalement. Voilà, شو تقول؟ تقول le croisement est une autofécondation. منين عرفتها une autofécondation؟ F1 croisé مع F1. خاطر غلط Voilà. F1. Si les gènes étaient indépendants, on aurait obtenu Que trois Quatre types de phénotypes. gamètes. 4. Si les gènes étaient indépendants, Quatre phénotypes. Un, quatre de phénotypes. proportion, de proportion, الأولاد 9 16e. 9 16e, 3 16e, 3 16e, 1 16e. هاكا ليه؟ Oui. Ce qui n'est pas Ouais. le cas. Donc, les gènes sont Liés. ونسكت. Oui. فهمتوني قبيلك اش قصدت؟ Oui. خاطر كان باش تحط absolument lié ال D3 باش توحل فيه. باش توحل في ال D3 اللي عطاه قداش من phénotype؟ Oui, madame. Quatre. عطاه 4. Donc ما نجمش نقول absolument lié وناخذ وحله بها المعلومه. Donc شو نقول؟ كل lié وكها. هكا اما باش نخدم. Lié. Partiellement lié. Partiellement lié. Voilà. Ah. Alors, la question, c'est, ça y est, عملنا localisation. تو قال لك اعطيني le génotype de D1, D2, D3. باهي. شوف الكلهم ils ont été croisés avec à partir de la génération F2, on obtient D1, D2 et D3, corps gris. احنا كي استنى كيس ذكروني في ال dominance. Donc قلنا gris domine noir هكا ليه؟ Donc grand G petit n و normal. هذا باش نعملوهم بال plus خاطر عندنا drosophile. Ouais, N plus N ou C plus C. Ben, donc, هذوك الكل C. استنى. مادام مش نكتب له اللي انا عملت ال couple d'allèles وكل. اي هذاك الكل صحيح، هذا ما عادش نعملوا هذاك، خلينا نعمل الحاجات الصحيحه. لكن ال rédaction هذيك الكل صحيح، هذا ما متفاهمين فيه. كلهم N plus C plus et ils ont tous été croisés avec un mâle اللي هو noir، معناتها N et courte. D'accord؟ Donc les trois croisements شنو نوعهم؟ D1 D2، ce sont des tests. عاود سؤال مدام. Ouais. D1 fois NC. شعطاو؟ عطاو 50% N plus C plus، هذه عملنا المرة اللي فاتت، و 50% N plus C هيخرجوا le génotype de D1. كيفاش عملنا المرة اللي فاتت؟ شكون يحب يعمل؟ C'est quoi le croisement؟ Test cross. C'est un Test cross. Ouais. Le mâle, il est comment؟ Double récessif. Donc, il ne donne que un seul type de gamète, un NC. Ben. Si D2, la population قداش فيها من phénotype؟ زوز. Deux. هاك ال feuille magique. مادام هذا عطات deux phénotypes, c'est que D2 قداش عطات من gamètes؟ Deux. Quels sont les individus qui donnent deux gamètes؟ Hétérozygote. أنيهم؟ Double hétérozygote. لا مش double. Simple، simple hétérozygote. Mono hétérozygote. هذه بالضبط عملناها المرة اللي فاتت كيف بالضبط بالضبط. اي simple hétérozygote. ذكرتوها توا ولا؟ Donc je récapitule. C'est un test cross. Le mâle est en double récessif. Il ne donne qu'un seul type de gamètes. La population, elle montre deux phénotypes. Ça montre que D1 a donné deux types de gamètes. Donc, il est mono, hétéro, zygote. واضحة jusque-là؟ Oui, madame. وبعد شو عملنا؟ تذكروا ولا؟ Caractère par؟ Comment pour la couleur؟ Comment est la population؟ Hétérozygote. Donc, pour la couleur, il est hétérozygote. La population est hétérogène, c'est un. Hétérogène. Donc, l'individu, il est hétérozygote. Voilà. Et pour... il faut lire l'autre, c'est homogène ou... Ah, voilà, heavy plus. Donc, tu vois les homogène. Donc, je dois aller. Population... Homozygote, homogène. Donc, population homogène. Donc, individu. Homozygote. Homozygote, صحيت. Et pour la longueur, population. Hétérogène. Hétérogène. Donc, individu. Hétérozygote. Hétérozygote. Donc, كيفاش يتكتب N plus. N plus, C plus. N plus, C plus, C plus C. وفما شكون يقول لك حطهم فوق بعضهم وكاو. عملنا نحب démonstration. شكون يعمل لي D2؟ D2. D2 croisé مع D2. استنى. D2 ديما N plus C plus مع NC. NC. ما عطاتش le même résultat. عطات 50% N C plus C plus. N N plus. N plus. 50% C N plus. شكون يحب يعمل لي démonstration؟ Donc c'est un test cross. C'est un test cross. Hein? Le mâle. Les deux est double récessif, donc il ne donne un seul type de gamète. Un seul type de gamète, صحيت. Or, la population est formée de deux caractères, deux phénotypes. Donc, ça montre que D2 a donné deux gamètes. Deux types de gamètes. Donc, شكون اللي يعطي deux types de gamètes؟ ما عندكم منها الورقة ولا لا؟ ال mono. ال mono. هذيك تستعملوها في ال test cross. Le mono hétérozygote. Pour la couleur, comment est la population؟ Madame, hétérogène. Madame. هذيك ال 50% الثانية NC plus. N NC plus. ما كانش تطلع كيف الأخرى. استنى استنى C plus. أنا قلبت الحروف أصلا. استنى أي. نعاود نكتبو N plus C plus. C plus و N C plus. N C plus, voilà. Hein. Pour la couleur, la population, elle est hétérogène. La population, c'est un. Hétérogène. Donc l'individu, il est Hétérozygote. Hétérozygote. B. Ou pour la longueur. Homogène. Homogène. La population, elle est homogène. Donc homozygote. L'individu sera N plus C plus sur N, N C plus. C plus. Ah, D3. Ah, D3 شاطرة. أنا quatre types de phénotypes. كنت ثرنتني محضرت لهم الوحيد وانا ما جبت لها خبره الفاز نحطوه هون هذا. ها قداش عطات من phénotype؟ 4 phénotypes. 4 phénotypes. Donc D3 C plus N plus fois mâle N C. عطاك هذوما. Alors le mâle il est double hétérozygote. كالعادة double hétérozygote. Double homozygote عاد. Il est double récessif. Le mâle homozygote. Double récessif. Il est double récessif. Double homozygote. Donc, il ne donne un seul type de gamète. Ben. Or, la population est formée de combien? 4 types de gamètes. 4 phénotypes. Donc, D3 a donné 4 gamètes différents. Types de gamètes différents. Ouais. شكون اللي يعطي 4 types de gamètes différents؟ Double hétérozygote. Double hétérozygote. صحيت. هاي كيفاش ينجم تكتب le double hétérozygote؟ يا اما en 6 C plus N plus sur CN ولا en trans. تتذكروا ولا ايه؟ اي انا ومنهما عندنا قاعدة نحن. نشوفوا les phénotypes. Les gamètes parentaux recombinés sont supérieurs aux gamètes recombinés. Donc, je compte les gamètes parentaux. 3/8. 3/8. Donc, شنو هو؟ Gris, N C plus C ou N. Donc, كيفاش تكتب؟ C plus N. N plus C ou N C plus. ديما ناخذ الكبار ونحطهم فوق بعضهم. أما tu dois démontrer. Donc, نعاود. V, il est double récessif. Donc, il est double homozygote. أيوة الأولاد. Oui, madame. Il ne donne qu'un seul type de gamète. Oui, madame. Oui. Madame a pris 4 phénotypes. C'est que D3 double a donné 4 types de gamètes. Maintenant, il est double hétérozygote. Double hétérozygote, il y a en 6, il y a en trans. كيفاش نخرج منهم؟ عندي قاعدة يقول لك les gamètes parentaux sont supérieurs aux gamètes recombinés. Donc شكون من الكبار؟ اللي العدد نتاعهم كبار معناتها 3/8 3/8 ونحطهم على بعضهم ونلقى D3. واضح؟ Oui. Voilà. Donc oui madame. ال séance الجاية برمجتها يظهر لي جمعة ال vacances يظهر لي بالثلاثة ولا بالثلاثة يظهر لي بالثلاثة. أيوة. باش نكملوا معناها نهار السبت مانيش باش نقرو مدام. لا السبت الجاي لا باش نعملها في وسط الساعة. Normalement حطيت لكم في ال calendrier مريم. Attends نقولها tout de suite تحطها. و donc نكملوا génétique وال fécondation قعدت لنا série هذيك باش نكملوها. D'accord ونعملوا génétique humaine. La correction تاع باهي série numéro 2 سيش نتاع ال fécondation. Procréation. اي نتاع ال procréation. Madame تنجم تعمل لنا correction تاع l'exercice 3؟ L'exercice 3 تنحاول خاطر il est très intéressant. انا بيجي ما نجمتش نخدم. Très intéressant خساره تو قد الوقت انا خاطر عندي groupe من بعد لذاك. هاي فيسا نكملوا. الأربعة وربع. Message تنكملوه. شبيه ولا هكا. استنى دقيقة البنات خاطر أنا محضرته. محطوطة نهار الخميس مدام الحسن. هاي نهار الخميس. نهار الخميس ما تعطي. هاي بابي خلينا نخدموا فيه في ثانويكم هذايا. Alors, le document suivant. Illustre خاطر حلو برشا باك عملناه هذايا. حاولتوا فيه ولا لا؟ أيوة شوي. Le document suivant illustre une cellule germinale possible issue de la division réductionnelle chez une drosophile D de type A1B1 et hétérozygote. مش hétérozygote et double hétérozygote. Pour les deux caractères. Ah, قالك pour les deux caractères, ça va. Question الأولى قالك préciser le génotype de la drosophile D. كيفاش تعمل؟ أول حاجة D اش قالك عليها؟ Elle est double hétérozygote. لازم تتقال. Donc D est double Hétérozygote. Hétérozygote. B, il est double hétérozygote. B. De phénotype A1, B1. B. B1. C'est pour écrire un génotype. Mon collègue génotype, ولا لا. شيلزمني pour écrire un génotype. لازمنا les allèles أكرههم ويلزمني la localisation. بالطبيعة ما تنجمش تكتب أنت génotype من غير ما تكون عندك localisation. كيفاش تقول localisation قدام عينيك؟ Lié. Lié. علاش ما تقوليش تقول les deux allèles. Les deux allèles sont portés par un seul par un même par le même chromosome. هاكا Oui. Ils sont donc Oui. Liés. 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 De plus, وفي اللي مش عندي زوج أنواع. Partiellement. Partiellement De plus, ils sont séparés d'une certaine distance. De plus, ils sont, l'oulette, séparés par une certaine distance. Donc, ils sont sur le même chromosome ou séparés par une certaine distance. Donc, ils sont comment? Partiellement liés. Voilà. Ils sont donc, l'oulette, partiellement liés. Liés. واضح؟ Oui. Ben, comment je vais écrire le génotype? Les génotypes باش يتكتبوا avec des gamètes parentaux. نيت كي تكتب génotype partiellement lié. Génotype هو gamète parental على gamète Oui, madame. parental. هاي كيفاش نعرفوا انا ال gamète parental؟ عندك chromatide فيها 1 1 1 brassage. 2 Donc, je dois تتسمى. Combiné. Donc, d'après le chromosome, nous avons une chromatide recombinée. Parentale ou l'autre recombinée. Avec quoi une chromatide recombinée qui résulte de شنو؟ D'un brassage intrachromosomique. Très bien. Qui résulte d'un brassage intrachromosomique et d'un chromatide et d'une chromatide parentale. Donc, D qui fait nous, il est A1, B1 sur A2, B2. Allez, chaque. C'est un gamète parental. وهو double. فهمتني جبتها معلومات الزوز هذا parental و double hétérozygote معناتها hétérozygote على ال A و hétérozygote على ال B. فهمتوني ولا لا؟ Oui. أموركم واضحة؟ باهي. Préciser la relation de dominance. Préciser la relation de dominance. Quel est son fait? مش قلنا génotype كيف هو؟ A1 B1. كي كتبناه A1 B1 sur A2 B2. وال phénotype نتاعو il a été donné A1 B1. Donc, étant double hétérozygote, il présente donc les deux types d'allèles A. À quoi il présente donc les deux types d'allèles A, A1 et A2. Mais c'est A1 qui s'est dominant. Exprimé. Donc A1 domine A2. نعاود. Il présente. Il présente les deux types d'allèles A1 et A2, mais c'est A1qui s'est exprimé, donc A1 domine A2. فهمتوني ولا؟ Oui, madame. كيف كيف. Il est hétérozygote pour le couple d'allèles B1, B2. Il a les deux types d'allèles, B1, B2, mais c'est B1 qui s'exprime. Qui s'est exprimé. Donc B1 domine B2. B2. واضح؟ Oui. Voilà. Alors, le schéma أموركم واضحة، ها؟ لازم تعرف تصور un brassage، مش لازم نشرحهولك عاد هذاك ولا؟ لازم تعرف تصوروا. أنا حاجتني بال question 2. Le croisement de la drosophile D. On doit préciser le sexe de drosophile. Ah, préciser le sexe. علاش تقول femelle؟ Nous savons que le mâle ne fait pas de crossing over. De la drosophile ne fait pas de l'olette crossing over. Et vu qu'il y a une chromatide recombinée, donc c'est une drosophile qui a subi un brassage. Qui a subi un brassage intrachromosomique. Intrachromosomique. Donc D est une femelle. Est une femelle. Est une femelle. واضح؟ Oui, madame. أموركم واضحة؟ Oui, madame. Très bien. Ah, أنا حاشب ال question 2. اش قالك في 2؟ قالك le croisement de D هذه اللي حاجتي بها هنا fois D prime الزوز A1 B1 هذه باك عملية ولا ولاد a donné une descendance 15% A2 B2. Déterminer le génotype de D prime. Ah, شكون يعمل les raisonnements. ريت كي تبدا واحله نبداو بالحاجه اللي نعرفوهم الكل. فما زوز حاجات نعرفوهم. Est-ce que je connais le génotype de D? Oui. A1 sur A2 B2. A1 B1 sur A2 B2. هذا نجم نعرفه ولا لا؟ Oui. علاش هذا il est comment? Il est double récessif. Récessif. Mais dès il est double récessif, c'est qu'il est comment? Un seul type de... Il est double homozygote. Donc, كيفاش تكتب؟ A2 B2 A2 B2. اه معناها خذا A2 B2 زاد من ال D prime. وهو ولكن A1 B2. انت A2 B2 كيما تنجم تكون بالنسبه لهذا كيما تنجم تكون un gamète من نوع parental كيما تنجم تكون un gamète de type recombiné. هاكا عليه؟ لا مش D1 هي femelle. اي هاني زدتها. Alors, احنا شكون قلنا D1 elle est de sexe féminin. Donc D prime obligatoirement de sexe masculin. باهي واحنا شنو قلنا؟ ما يعملش crossing over. ساعة شنو لازم يكون عنده ساعة؟ A2 B2. لازم يكون عنده A2 B2. Donc il est double hétéro. Il est double hétérozygote. باهي انا دي باش نزيد نفسرك، اعطيني les deux écritures possibles، يا يكون A1 B1 sur A2 B2 يا يكون شنو؟ A1 B2 يكون trans. Voilà A2 B2. انيهم منهم وعلاش؟ الاولى مدام. علاش؟ لازمكم تقولوا ال correcteur. خاطر ما عملش هذيك A1 B1 A2 B2. Le mâle ne fait pas CO. كيفاش تقولوا؟ Le mâle ne fait pas de crossing over. معناتها le A2 B2 لازم يكون عنده c'est un gamète شنو نوعه؟ Parental. صحيت. لازم يكون من نوع un gamète parental. كان جا en trans يولي recombiné. يولي recombiné باش يكون parental ما نجم يكون كان A1 B1 sur A2 B2 B2. فهمتوني؟ Oui. هي هذه هي هذه هي ال partie الباهيه في l'exercice، بقي كل ما فيها حتى شيء. بعد اعمل le tableau, calculer la distance entre les gènes. كيفاش تعمل distance entre les gènes؟ Pourcentage égale à distance. Donc donc لازم تعمل échiquier. Échiquier déjà هكا ليه؟ اه ال femelle قداش تعطيك من سنه نعملوها من بعد. ما نطلعوا بين سنه femelle A1 B1 وال mâle A1 B1. هذيك كيفاش يتكتبوا A1 B1 sur A2 B2 B2 وهذا A1 B1 A1 B1. A2 B2 B2. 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 هذه ايش تعطيك par méiose؟ 4 Méiose. gamètes. وتعمل crossing over هاك ولا ايش Oui. تعطيك؟ 1 moins P sur 2. A1 B1 A2 B2 A2 B2 هذوما gamètes شنو نوع؟ Parentaux. Parentaux. Donc قداش؟ 1 moins P sur 2 1 moins P sur 2. وبعد A1 B2 ou A2 B1. Gamètes recombinés. قداش؟ P sur 2 P sur 2. ها وهذا عطينا un seul type de gamète خاطرو مش un Deux, seul type deux. يا ولدي. Deux. ما شنو نقول؟ ما يعملش؟ Sans CO. Absence de crossing over. Donc ايش يعطيك؟ A1 1 B1 B1. un قداش؟ demi صحيت. 1 demi A1 B1 et un demi A2 B2. هاي كي تعمل l'échiquier 1 demi A2 B2. Un باش moins P تلقى sur 1 moins 4, P un moins sur P 2 sur 4. ou 1 moins P sur 2 ou P sur 2 ou P sur 2 sur وهذا 2. 1 demi Un 1 demi. demi هاكا ليه؟ Donc كل واحدة باش تكون فيها 1 moins P sur 4 هاكا Un ليه؟ moins P sur Oui, 4. 1 moins P 1 sur moins P 4. sur 4 P Oui. sur P sur 4 4. P sur 4 ou 1 moins P sur 4 ou 1 moins P sur 4 ou P sur 4 ou P sur 4. هاي هذا فيه A1 B1 ou A2 B2 ou A1 B2 B2. ou A2 B1 ولهنا A1 B1 ou A2 B2. هاي A1 B1 sur A1 B1 A1 B1 A2 B2 sur A1 B1 A1 B1. A1 B1 A1 B1 sur A1 B2 A1 B1. A1 B1 sur A2 B1 A1 B1. A1 B1. A1 B1 sur A2 B2 A1 B1. A1 B1. A2 B2 sur A2 B2 A2 B2. A2 B2. A1 B2 sur A2 B2 A1 B2. A2 B1 sur A2 B2. A2 B2. باهي هو اش قال؟ قال calculer P. 1 B1. انا اش عندي في ال données؟ عندي 15% de A2 A2 B2. B2. Donc نمشي لل case اللي فيها A2 B2. A2 B2 en fonction de P قداش؟ 0,15. C'est 1 Non. moins P sur 4. Sur 2. Sur 4. Sur 4. Il est égal à 0,15. Hein, P égale à combien, Mel? 0,15 fois 4. تعمل 1 moins P égale 0,15 fois 4. Donc P égale à 1 moins 1 moins. 0,15 fois 4. هاي بال calculatrice. باش تلقاها 40% هذولي. 0,4. هاي واضح؟ Oui. Donc P égale 40%. Donc la distance égale combien? 0,4. 40 centi. ليه؟ Centimètres. بال pour cent رد بالك مش بال zéro راهي distance. Et donc le P باش تجيك 0,4 maintenant مش 40. ليه؟ P باش تجيك 40%. 0,4. أما هي 40%. 1, le P égale à D, 1% égale à 1 centimorgan. لازم ديما ترجعوا pourcent باش ترجعوا en distance. أمورنا واضحة؟ Oui. Voilà. وكي يقول لك faire أيوة. pour X drosophile X les pourcentages تضربهم في ال total ديما. هاي ça va؟ هانا خدمنا l'exercice. Le troisième. Ça y est, série الكل تخدمت. Donc juste باش نبعث لكم انا توا ال correction نتاع Procréation. ال procréation وان شاء الله ربي معاكم. Ça va فهمنا بالبي فماشي سؤال. Oui, madame, ça va. Non, ça va. Donc عملنا deux séries راجعوهم بالباهي. صدقني عطيتكم les grandes lignes ما نتصور معناها كل شيء موجود. D'accord؟ كيفاش تعمل dominance، كيفاش تراجع les génotypes، كيفاش تعمل l'indépendant، كيف pratiquement شفنا كل شيء. وباك عاملين هكا مزيان avec les معناتها ال brassage. Donc normalement اموركم واضحه normalement. بدنا نزيدو نخدمو باكيت مع ال série ولا؟ والله زيد انت ماذا بيك اخدم deux ولا trois bacs, pourquoi pas. تو تنجم تخدم خذ deux trois bacs اخدمهم ميما باهي قد ما تخدم. شفت ال formulaire قد ما تخدموا شويه راه هكريت كل exercice كيفاش l'esprit نتاعو. اما normalement عطيتكم les grandes lignes انا. هاي اموركم واضحه؟ Madame. De rien. هيا bon courage pour votre semaine bloquée وان شاء الله نتقابلوا في السلاعه. ان شاء الله, merci madame. عايشك مدام. هيا بسلامة. سلامة. سلامة. عايشك بسلامة البنات.